ХӀара хӀума дац шуна олуш, цхьанхьа бан бац, хӀорш хӀу цӀан, нохчийн мотт буьйцуш, хӀорш хьенан хӀума цӀандеш бу, иштта хаийта. Шайн хӀуманна хӀорш тахийта нах йоций. Вайна ма хаьара селхана, салам-маршалла ду къомий. Вайна ма хаьара селхана, цхьа жимачу стага тӀе а кхетта, ППС-ик вийна. ТӀаккха цунна хӀун Ӏалашо хилла а ца хаьа вайна, хӀун бахьана долуш цо и дина а ца хаьа вайна. Амма вайна хьагуш дерг, и гӀазкхийн Ӏедал иза вайна тӀекхосса гӀерташ арадаьлла ду. Вайна и хӀума тӀекхосса гӀортар бахьана хӀун ду аьлча, вай дӀахьуш болу болх а царна чӀогӀа новкъа бу. ТӀаккха нахана нийсо дӀагайтарца, дӀайовзийтарца. Иштта оцу гӀазкхаша вай махкахь яржош йолу боьхалла, цара лелош йолу къизалла, цхьа жимма хьекъал долу стагана и шадерг гуш ду аьлла хета суна. ТӀаккха кхул хьалха тайп-тайпана бахьанаш царна вай совцо гӀертинера уьш. Ахча делла эцарца, тӀаккха кхераварца, юха байа нах бахкийтарца, иштта гергара нах хьийзабарца, царна кхерамаш тийсарца. Амма шайн кхин дан хӀума а ца хилча, хӀинца вайна цара гуш долу, цара хӀоттийна долу хьал, хӀокху хьоле бевлла уьш, хӀокхунна тӀе бевлла уьш. И хӀинца хилла долу хӀума тхан болх бац. Иза церан болх бу, гӀазкхийн Ӏедалан болх бу иза. Цара хийла къизалла латтош, сийсаз беш, гӀийла еш, оцу хӀуманна тӀебуьгу цара уьш. Ткъа тахана дага ма догӀий вайн хӀинца дукха хан йоцуш, изза Ачхой-Мартанехьа цхьаммо гӀазкхийн байракх ягийнера аьлла, цара мел хийла кегий нах дӀабигира цара. ДӀабигина, сийсаз беш, гӀийла еш, етта еш, царна юкъахь хилла хила йиш йолуш ву яра. Я аша хьалха кегий нах Ӏеха ма барри, иштта Ӏехина хила йиш йолуш а ву яра. Вай хьалха, вай агӀон тӀехь билгал динера, аша Ӏехина хила болу нах а кегий нах бари. Амма оха беш хила болу кхайкхам кегийрхошка, иштта долу хӀума ма де, ма леладе, цхьа а тӀаьхьало йоцуш хӀума ду иза аьлла. Кхоам бу шу бохуша, кхайкхам бу оха беш, массарна хууш а ду оха иза беш буй. Муххале а вай цхьаъ хилла, цхьа куьг хилла, вай хьоьгуш долу къа цхьана харш чу а дерзина, вай дӀадоьлхахь вайна тӀаьхьало хир ю бохуша, кхайкхам бу оха беш цу кегийчу нахе. Тахана хӀун дина цара? Митинг йина, оцу митингехь зударий, бераш хьа а гулбина, и вийна волу оцу кӀентан дакъа хьа а деана, оцунна тӀехь эрчо лелош, неӀалташ бохуш оцу нахана хьалха. ТӀаккха и зударий делха деш, хӀунда аьлча кийрахь дог долчунна иза лалур долуш хӀума дац иза. Вайн ма хаьара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, керста стеган дакъана тӀехь цхьана эрчо лело магийна дац. ТӀаккха, амма цунна Ӏалашо хӀун яра хьуна аьлча, оцу гӀазкхаша Ӏалашо, иза нах кхерабархьама, нах кхеро гӀерташ, и яра церан Ӏалашо. Делахь а цунах нахана гинарг хӀун ду? Уьш мел боьха нах бу, уьш мел къиза нах бу. Тахана оцу гӀазкхаша вайга хӀун боху? Вай гергара нах арабаха, цаьргара даьхни а хьадаха, боху цара, амма тхо цецдовлуш дац цу хӀуманах. ХӀунда аьлча кху некъа тӀе тхо арадовлучу хенахь тхуна хаьара, цара и хӀума лелор дуй. Уьш тхуна бевзаш бара, хӀунда аьлча вайл хьалха дӀабахана болу вай дайшна а, вай дедайшна а тӀаьхьа цара и болх лелабина бу. Кхана цара вай гергара нах ара а баьхна, цара уьш кхерхабой, тхо цунах цецдевр дац шуна. ХӀунда аьлча тхуна уьш бевзаш бу. Ткъа цу хӀуманша тхуна юхадогӀур ду боху бакъ дац шуна. Муххале а оха тхайн болх жигара бекхина бу шуна Дала мукъалахь. Яра къамел дӀадерзош вай къоме аьлла луург хӀун дара? Шу лазам тхуна бевзаш бу шуна, шу лазам тхан лазам бу шуна. Иза Ӏоьшана ду шуна тхо а, цунах чекхдевлла ду шуна тхо а. Цундела и бала дӀабаккха а, и нийсо дӀагӀо. Вай къоме лазам буьйцуш, цхьа хӀума дуьйцуш ю шаьш боху кхача элий хӀара шиъ. ХӀара шиъ стаг яц шуна. ХӀунда яц хаьа шуна, нохчий? ХӀара шиъ велла волу ши стаг вац, церан цӀераш хьаьрга цу шинна Дала гечдойла аьлла ца яхьа хӀара шиъ. ХӀунда ца яхьа вайна хаа ма хаьа, хӀокхара инкар хӀиттош ма буй уьш цу хӀуманна тӀе. ХӀорш нах яц, хетий? Тахана Нохчийчоь ю шуна цу шинна, Дала гечдойла цу шина кӀантана. Дала собар лойла шу шинний цу кӀентан цӀерачарна. Дала шуна юкъаметтигий, и юкъаметтиг карийна вовше гамо ца лелош, шаьш ши кӀант вийна, шайн ши кӀант вийна волу хӀума дуй, и цунца лело, и мостагӀалла хьайла шуна, хетий шуна? ХӀара шу ши кӀант вейтина йолу ублюдкаш, хӀара хиъна Ӏаш йолу ши хӀумий, хӀокхара юьйцуш йолу идеологи ю шуна, иза гӀазкхийн хӀума ду шуна. Нохчийн хӀуманна тӀехь валахьара и шина кӀантана, шу шина кӀантана зулам хир хилла дацара шуна. Шайн дайшин хӀуманна тӀехь и ши кӀант вуй, и шен хиллехьара, и шина вовше зулам дан бакъо хилла хир яцара шуна. Хетий шу? И ду кхузахь дерг. ХӀара шиъ шуьга Дала гечдойла ала ца яхьа хӀара шиъ, э нах, э. Шу кӀант велча, шу кӀантана Дала гечдойла аьлла стаг яц хӀара шиъ, представить дайша. ХӀокхара шуна хӀун гӀуллакх дийр ду? Ойла йойша, Халиф, хьан дешан юкъа дала, Бехк ма билла. Кхин цигахь кхин хӀун ду хаьий хьуна, хазна, нехан санна чӀогӀа чётко хӀугӀа цунах, высвечиваться деш. ХӀинца иштта хьал оттаделча, гӀазкхаша иштта цхьа ходича, гӀазкхий цига бухьа йолу нохчий ю бохуш, иштта цхьа дац, цхьа беспредел хӀоттича, оцу царна дуьхьал олуш берш, типа якобы хӀорш бен бац, хӀорш цхьа дуьнен хьалха цхьа радикалш бу дон, да, дӀахӀиттина, короче, типа, хӀинца дош олуш берш, хӀума деш берш, иштта бусалба вежарий бен бац, типа, шаьш ду, типа, лаьтташ боху ду цара дӀагойтуш боху кхара, хӀорш санна деш дӀагойтуш гӀазкхий бу дац, кхин хӀорш лаьхьа санна, хьал луш долу саламаш дац, кхуьйшина салам, маршалла ду тӀетоьхнарг. Лаьхьа санна юкъа шаьш бен противостояние яц, шаьш бен, хӀун цунах, гӀазкхашна дуьхьал дац бохуш, дӀагойтуш дӀахӀиттина, хӀорш ю кхорш, короче говоря, дац, гӀазкхаша охьаховшийна, якобы кхин сопротивление яц, радикалш йоцург, дуьхьал олуш, дош олуш саг а вац алийта, я моттийта со стороны, иштта го-кх суна, дац, сурт. ЦӀена бакъ ву кхо, цӀена бакъ ву кхо. ХӀара хӀокхеран дуьхьало гуш ю кхунна, хӀокхара цӀандешниг хӀун ду хаза ма хезара хьуна, хезарий? Пайхамаро кест стагана тӀехь дан а ца магина, ца магина хьан варий ден неӀалт хьан цӀен. Оцу кегийчу мозгаш промывать еш, иштта уьш эхьа беш дац, оцу хьадина маьждигаш чохь цхьаъ чу дуьйцуш, якобы бусалба хаза дин дуй, вежа дин дуй бохуш. Окхара и цхьаъ мунафик веа, важа мине, ялсаман дехьа ваьлча ваьлла бохуш, окхара до конца добивать веш, и диларш чуьйцуш, оцу кегийчу нахана болх бе, цхьаьна болх беш ма бу хӀорш гӀазкхий. Дукха, бакъ дукха, дера дукха, хӀинца вайн гуш дукха, Дала гечдойла ца элира цуьшинна, цу нахе Дала иман, собар лойла шуна, Дала юкъаметтиг гал ма йоккхийла шу тайпанаш долчу, Дала и цхьа зуламеш, вовше кхидӀа зуламаш ца дан хьекъал лойла шуна. Шайн ши кӀант вийна долу хӀуманна дуьхьал къахьегайий, цуьнца шайн ша йолу, шайн хьагӀ йий, и цуьнца лацийла, шайн ши кӀант вийна хӀуманна тӀаьхьакхиадойла шу Дала ца боху, хӀунда аьлча хӀокхарна тӀаьхьакхуьур ма буй уьш, хӀокхеран след дӀаоьцур ю цара тӀаккха. ХӀорш ю хӀорш, цхьанний бо, цхьа вовше, цхьа реза боцу кепаш хӀиттош. ХӀетто, къам шина де, а де, а де, вовше, дай а дойчу, хӀорш йистах йойла. Дац, и хӀинь а дин, тхуна шу лазам хаьа шуна. Тхо нах кхаьчна. ГӀазкхаша вайн тӀехь лелош дерг гуш ду вайн, вайн вара дайша дуьйна тӀехь цӀа лелийна, тахана а лелош бу хӀорш бохуш, охьаховшийна и спектакльш лелош, Закаевский. Аса-м гӀазкхи къам, гӀазкхи чуьра дӀабохча вайн тӀехь иза лело гӀерташ бац уьш кхидӀа. Дела возлора бу кхин а хужам, кхин а хужам бу де, уьйтӀа а бохуш, гӀажмаш а етташ нахана, кхетий, кортош а дохуш, и лело гӀерташ ма бу уьш. ХӀинца хӀокхо боху, и керста, хӀинца и дакъа охьакхоьссина цара центре. Бусалба дин чуьра араваьллачун хӀун дан дезаш ду дийцал хьо таггелахь. ХӀетий? Иштта корта а баьккхина, центре охьавилла везаш вац и гучун бусалба динехь. Дела возлора ву-кх. Шу нахана яц и дӀа ала. ХӀетий? Бусалба дин чуьра араваьллачун иза корта а баьккхина, дакъа охьакхосса дезаш дац. Дера ду-кх. Тхуна гӀу раьзна чу шу буьйхьа Ӏаьржа хьакхарчий, шу хӀара кӀай хьакхарчий, хета шу, хӀара къам, хӀара тхо кӀентий бойуш болу, хета, тхуна юкъахь зуламаш деш долу хӀума тхуна гӀу раьзна чу, аша тхьа святой хӀуманна бухахь ду хӀара аьлла деъчий, хета, хӀокху гӀазкхаша деш, тхуна чу цхьаъ ю-кх шу. ХӀара къам кога хӀоттуьйтуш ю, шен истори. Оцу гӀазкхел оьшуш бу хӀорш, гӀазкхел оьшуш ю кхара буьйху хӀумаш. Цхьа спектакльш, моттарш лелош, нахана гӀазкхел оьшуш ю хӀорш. Оцу дуьнен вай цхьа бала белахь, я цу ваьш цхьа маьрша довла гӀерташ къахьоьгуш делахь, и дуьнен ца гайта, дуьне дӀа ца хьажийта, тергало дӀа ца дайта вай къам лелош ю хӀорш, хӀара прокладкаш яц вайний гӀазкхашна юкъахь, гӀазкхаша хӀара прокладкаш ховшийна-кх вайна. Бехк ма билла юкъа ворта. Ю, шайга до оппозиционный ю боху шайн каналаш яц, иштта хӀара санна хӀуманаш дӀасахоьхкуш йолу шайн. Цу тӀехь хӀорш гойту. Это, хӀара мажвашшина голлел цара ши, бусалба динехь дац шуна и, бусалба дин цӀандеш вара. Это, Ӏарбой цӀандеш вара. Суна, абарде, сан къоман ду, цхьа дош ма ца элира шиммо. Представь де, шина тагах цхьаъ таг вала ца веза иза къоман, цхьа дика хӀума ала. И вай хӀума дац, и нохчийн хӀума дац. ХӀара Ӏарбой, гӀазкхий хӀума ду ала дезаш ма дара ши. Хета, и тхо магийна дац иштта. МостагӀа вен магийна дац тхо иштта. Нахала довзуш иштта, нахана юкъа декъе охьа а дохкуш, декъеш а гойтуш, нохчаш цӀа а ца лела, шу шиъ таг яц. Хета, шу шинге ала дезаш ду, нохчочо ала ма деза, шу шиъ и нохчийн къоман хьакхалуш хӀума яц шуьш. Нохчийн мотт-м буй цӀа, кхин цхьа хӀума-м яц шу нохчийн. Нах йоцу хӀумаш. Дала гечдойла ала ца яхьаш йолу. Шу нохчийн кӀант вай, шу хӀун ю? ХӀета шу? Шу нах яц. Дела вазалур яц, шу нах хеташ яц, нах. И цхьа нохчийн мотт Ӏамийна, оцу нохчийн къоман юкъахьаьрчаш, юкъ текхаш дон, гуттар а цара лелош дерг доккха хӀума ду-кх и дон, дац, и нохчийн къоман лаг дӀа ца гӀоьртуш, хӀара мажош дӀа а яхийтина хӀорш, короче говоря, охьаховшийна хӀара Ӏарбой бедуинаш дон, дац, нохчийн мотт буьйцуш. Например, Берсар ваьхьар ву-кх цу шинна, Дала гечдойла аьлла. ХӀета? Берсар, вай ала йиш ма ю, вай нохчийн кӀант велча, муьлххачу хьолехь велча, Дала гечдойла ала йиш ма ю вай. ХӀинццалц олуш ма дара иза, хӀинца хийцаделла дацахь. Молланаш бац, уьш ший гӀазкхаш беш ца баьхна царна ала. ХӀета? Церан проблема, церан, Тумсона а ден, это ваша проблема. Тхо-м йиш ю тхой нохчийн кӀант, сен вийча а, и Дала гечдойла, муьлххачу агӀор велча а ю тхо-м цунна Дала гечдойла аьлла. ХӀунда ваьккхина ма вуй цо агӀор? ХӀета, нохчаш ваьккхина ма ваций? Нохчаш ма ца аьллий цуьнга, нормально, дон, давай хӀокху агӀор гӀо ле, я хӀокхарна тӀе а хӀоттийла ле, нохчаш пурба ма ца делла цунна. Цундела аша уьш Ӏеха а беш, бойуьйтуш болу дела, тхо тхой кӀенташна Дала гечдойла аьлла йиш ю, представь, мел атта ду тхуна. ХӀунда ду хаьий шуна тхуна атта? Тхо тхой хӀуманна тӀехь долу дела. Тхо нехан хӀума защищать, я гӀазкхийн хӀума, я Ӏарбойн хӀума тхо защищать ду. Тхо декхар ца доӀун, тхо маьрша ду. А шу ублюдкаш ала йиш ца хуьлу. ХӀета шу? И ду-кх кхузахь, Берсар. Цхьа а проблема яц, хьо нохчийн хӀуманна тӀехь валахь. Дала гечдойла, Дала къинхетам, Дала иман, собар лойла шуна, ала йиш ю-кх хьан. Муьлххачу хьолехь и кӀант кхара ветанехь. А хӀокхеран и бакъо хьайна хаьа хьуна дӀасаеана, хӀорш йохкаелла дела. ХӀета, хӀорш шайн хӀуманна тӀе дӀаелла дела, кхеран бага гӀатто йиш ца хуьлу. Хьал цхьа хенахь, и дин лелочу хенахь, вай дайша цхьа гӀазкхашна дуьхьал еш, шайн цхьана юкъера цхьа взаимоотношения лело шайн зуькар дахь, кхидахь дан дац, и оцу гӀазкхашна дуьхьал даьккхина, дуьхьал еш лелош цхьа дин хилла цара, дац. А окхара лелош дерг, оцу цхьа Лубянкехь кечдина, тадина и дина, нохчийн къоман боьха хӀума санна лагах а хьарчийна, и вай нохчийн къоман легаш Ӏуьйдича дин ду хӀара тахана цара кечйина, нохчашна чудуьйцуш долу дилларш яц, и дин лелош бу хӀорш, хӀара, короче говоря, хӀара кхара хӀун ду ца хаьа суна, оцу кӀантана Дала гечдойла, Дала ша визан меттиг, Дала нисйойла цунна, Дала ша волчу нехан а Дала къинхетам бойла, хӀо цунах, ала, цхьа миска, цхьа тӀехьаьжна, цхьа бехк бу, цхьа жертва ю-кх и, дац, цара хьа а лаьцна, цхьана шен ловш лелаш хилла волу хьа а лаьцна, цхьа эхьийна я муха далахь, цхьа бер ду-кх и тӀехьаьжна, цхьа, короче говоря, цхьа осознанно хир ву-кх хӀара аьлла, хьала хьаэца меттиг бу, я тӀера, когашца, я хачикас стом доьгӀна, я вуьшта шен цхьа арахь ловш лелаш хилла волу, цара хьа а лаьцна, цхьа эхьа а вина, цхьа иштта использовать вина санна гуш ма дуй, и жима ши коьрта чохь тӀуьнал йолчу, дац? ТӀуьнал йолчун гуш ду-кх и сурт. ХӀорш бу, хӀара вай лагах хьарчийна боьха хӀума ю хӀара дин ду бохуш долу. ХӀара бу ша бу, вай лергаш наушенеш еш, цхьа дин чу дуьйцуш, вукху агӀора, дуьнен гергахь, вай цхьа, короче говоря, хьер долу акхарой ду муттича, маситта роль ю окхеран. Бехк ма билла, шу гӀорта. Иза ду бан, иза важ кӀант ма вуй кхара, иштта шен цхьа амал дацан, цхьа шен сомехь кхона волу, ДПСник или ППС шен сутка а яьккхина, дӀагӀур ву кхола, и цара кхин лело хӀума дитина ма дац. Хьан 1500 Аллахьан базера, хьан цу Аллахьан базе чохь ракам хӀотта, Ӏархо, хьан чу рицкъ ма ца догӀий? Вайн хаа ма хаьа, ца догӀий, ца догӀий? ХӀокхарна Аллахо санна, хьан ца ло нохчаша, нохчичун цхьа ара Ӏайега дезаш хуьлу. Это Аллахо через Лубянки миллион доллар ца доуьйту. Это къайлаха зарплата ца хуьлуьйту Аллахо нохчичун. ХӀорш гӀазкхаша нохчиш, дӀавуьйш верг нохчи хилийта, схьавуьйш верг нохчи хилийта, гӀазкхаша гӀо деш лелаш бу хӀара мажош даха яц хӀара нах. ЦӀен боху цундела вай-м и шинний ала йиш ю бах ас, цундела Дала вела ю сан ю иза, цу шинний Дала гечдойла ала йиш ю-кх сан, хӀунда аьлча суна и ший и кӀант ветанаш хӀорш юй хаьа, хӀета хӀорш. И ший и кӀант охьавиллина, и ший гӀо дац, иза нехан чу деанаш, хӀара буьйха хьакхарчий ю. ХӀара буьйха ублюдкаш ю, хаза хабарш дийцича, хӀунда динга хилла оха де ца баьхира и тхо болх бац, хьан болх кечбар бу уьш. Это, хьан болх уьш цу тӀе кхаччалц кечбо, кхидӀа цара бо шайн болх. Хьо ублюдок ю и царна и чу а дуьтуш, день и ночь и цу, хьо хьехамаш аьлла, каналин, Тег йоцу хӀума ас хьайга цу тӀе хаттар дича, со навсегда заблокировать ве, боьрш боцучу нахана жоьпаш ца ло оха. Хьан да вац боьрш, кхетий, хьо а яц, мудак, кхетий, боьрш мила ву, мила вац вай тӀе а кхаьчча, хьовсур ду вай. Хьо чу ду, йиъ зуда яьлча, тӀе кӀентӀехь наложница лаьций ший бохуш, ке боьрша ю, хьайн хача хьалаца а хьайн тӀера яьккхина наложница, вега наха наложница лоцур ю. ХӀа? Лоцур ю аша наложница, шайн тӀера яьккхина хача хьалаца нах хилийша хотя бы. Шайн хача хьала озийша охьа яьккхина йолу. Наложница лаьций гӀертар ублюдкаш шаьш ма яра йолу. Яц шу, нах яц шу просто, да? Шина стагана нохчичун юкъахь йийца стаг яц шу цхьаъ. Ублюдкаш. Марша догӀу, кӀентий. Делахь бац, бакъ ду кхуьй. Цхьанний агӀо бийца нах бац уьш, Дала гечдойла иза кӀентешна. Вирус чу кхаьчча, жимма стаг ву, и цо хӀун дийр дара, уццул цуьнгара хӀун дийр дара оцу кепара. Иза хӀу просто так цхьа агӀо йийр яра цо. Иштта юкъахь шайн питанаш а туьйсуш, и вай бераш дай а дойуш. ХӀара дуккха хан ю кхин хьадогӀуш долу. ХӀара хӀумаш, хӀара хӀума алар ара а йойла, даха цхьа нах йоцуш йолу нах. ХӀара боьрша доцуш долу кӀезий хӀорш цӀа а ца лей хӀорш, я церан бераш а ца ле. Церан цхьа а агӀо яц. Ну, бакъ ду, вайн юкъе онда питана доьллина цара. ХӀинца и хьастагӀа элира ас и, хӀинца и ву баха ас и дац. Вай цӀелла къоман тӀе деана ду и, хӀунда ду иза? И кӀант цхьаъ бай вац, цуьнан цӀахь нах бай, и нах а арабохуш. Йижарий балахь, несарий балахь, церан тӀе гӀерташ, церан тӀе гӀерташ, кхин а чам боцуш, боьрша доцуш доккхуш. ТӀаккха и къоман нах ма бу уьш, цигахь марзхой хир бу, цигахь тунцхой хир бу, цигахь шича мехчал хир ду. ТӀаккха къоме кхочу и хӀума. Именно цхьана керта ца кхачарх, вай къоме керта кхочуш ду и хӀума. Шу шай аша цхьа агӀо яхь бохуш дац иза гӀазкхаша юкъе тесна. Питана ду иза, шаьш мел кхоьруш ду хаийта вайх. Церан кхера дезар ду, хӀунда аьлча вай и бакъдерг, и нийсадерг дӀа а эр ду, дӀа а кхачор ду. Цхьаъ вуьтур вац, массеран керта а кхочур ду. И харцонаш мел лелийначеран, в первую очередь, эца гӀазкхаший, муьжгий. Цара и деш а ду, царна тӀехӀиттина хӀара йохкаелла хӀумаш а ю. И маж кусок шен, ворхӀ еш ма-дарра долу. Бакъ ду, и вайн къоман тӀекхаьчна долу хаа деза вайна. Кхана Ӏуьйранна вайна моьтту и вешан кертахь ца хилчахьана, хӀан-хӀа, вай кертахь ду шуна иза. Селхана хьан керта ца деара, тахана хьан кертахь ду хьуна. Тахана хьан керта ца кхаьччахь, кхана хир ду хьуна хьан кертахь. Шуна хаа деза шуна и нохчий. Шуна хӀунда ца хаьа иза? Ца хууш-м Ӏийр дацара шу. Делахь дан хӀума дац, эр ду вай, дац. Хотя бы кийрахь шайн нохчаллий тӀера ма дохахьара шу. Кийрахь лайна лахьара аша, эца муьжгаш тӀе а ца гӀерташ, хӀокху кхахьпанаш тӀехьа а ца хуьттуш, шайн бераш царна тӀе а ца гӀоьртуьйтуш. Шайн нохчалла лардахьара аша, шайн нохчаллий тӀехь дац шуна юьхькӀам хиллера шуна, шу вара дас дита а дитинера шуна и юьхькӀам хуьлуш болу хӀума. Эца хӀуманна тӀехь шу чекхдевллаш кхана а хир бара шуна. Тахана шайгахь ницкъ бацахь, Ӏад Ӏайша таппале. Ӏад Ӏайша, ну, тӀе ма гӀертийша, царна тӀаьхьа ма хӀиттийша, вукхара бохучуьнга ла ма догӀийша, шуна ладогӀа а, шуна дийца а шу вара дас дитинера шуна, шорта хӀума дитинера шуна, нохчалла, адамалла бохуш долу хӀума. Цуьнга кхочуш хӀокху дуьнен тӀехь чӀогӀа хӀума хилла а дацара. Шуьга цхьа а хӀума де ца боху, цхьа а хӀума леладе ца боху, шайн нохчалла ма дохахьара шу. Тахана шайна гуш дац шуна, йишех девлла шу, вешех девлла шу, шича мехчех девлла шу, лулахошах ца деза шу, шайн накъостех ца деза шу. Шуна и мичара даьллера? Шу вара дас дитинера шуна иза? ХӀа? Ца даьллера шуна. Эца муьжгаш шуна юккъе тесна ду шуна. Эца юккъе далийна ду шуна. ХӀара и маж вашийна, и кхахьпанаш ара а девлла, и молланаш а, и варраш еш ма-дарра долу дас йохкаелла хӀумаш. Цара юккъе а далийна, декъа а декъна, вайна юккъера гӀиллакх, ийман бохуш долу, хӀокху дуьнено тергалло а еш, лара а лоруш долу хӀума тахана дӀадоккхуш ду вай. Ма даккхийта, хӀумма де ца боху шайн, лардайша шайга кхаьчнарг. Шайн вара дегара хьадеана долу шайн гӀиллакх, ийман лардайша, просто лардайша. Кхана Ӏуьйре ю шуна тӀейогӀуш. Кхана шен агӀо хир ю шуна. ЮьхькӀам хир бу шуна, хӀинццалц а хиллера вайн. Хир бу шуна, шу шайн нохчалла тӀера ца доьхчахьана. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хорошо, хорошо. Дела реза хила. Дела, гӀоле дара кхана нехан хӀумаш ларда а ца гӀерташ, нехан хӀумашна тӀегӀитта а ца гӀерташ, шайн хӀума лардича гӀоле нохчий. Нохчий цхьа декхар ца ваханера. Ӏарбашна а, я гӀазкхашна а, я дуьнен тӀехь цхьа къоман хьалха вай дайша вай декхар дитина дацара. Хаза хьоле кхечи вай тахана. Цунах кӀентий охьа а бохкий, царна диканиг ала йиш йоцуш, церан цӀерачаьрга Дела гечдойла ала йиш йоцуш. Пишшина дӀаехи вай. Ду чӀогӀа хаза хьоле ду, машалла. Коьртаниг ламазаш дича вай, ламазаш ма дита. Шадерг дӀанислур ду, АллахӀ ву охьаван везаш. Маьхди валош. Цу хьа а веана, шу Ӏатти, Ӏункар а хӀитти. Шадерг дӀанислур ду шуна. Ша шун декхар ма ваханий Дела. Декхар ву шуна. Нах йоцу хӀумаш. Амма аьлча вониг гӀуллакх хьаьрга, алгӀалла лийш вуй. Ӏуьллуш Делан дашна дӀайолу нах йоцу хӀумаш. Шу яхӀу ю шу, шу дийла тӀам боцу, бийца бух боцу, къотӀалгӀина хӀумаш. Дера, оппозици ю аьлла, цу тоьтташ ю вайн, дац, яккхий букваш дац, хьагойш дуй, массо рекламеш, массо Ӏуьйраш дуй. Нанила оппозици дац. Цхьа акхаро ю, ван хьовсийна дац, маьждиг деш, совцаш а тулуш, 1500 маьждиг. ХӀара акхаро ю, дац, ван хьовсийна. Нохчийчохь нормально, адам да, дац, иштта картина ду кхетта. И ма? А, что? Ицун ара вац, паспорт деллаг вац, ЗКС. Почётный гражданин, нохчо хоьттуш хӀума доцуш, паспорт ду дӀасадоьхуш. ХӀокхунна хьан бакъо елла ца, аса ма ЗК, мила ву вообще, кто он такой вообще? Но Аслан Кадовса, хьо цига бакъо яц хьуна, политический убежище полностью. Вай куьйгалхо, нохчийн къомо хаьржина куьйгалхо, шу бога ца деш цхьа. Полностью нелегитимный, вообще хьо цхьа а вац. Ведда хьо бохуш, хеда карван гӀаж хьо кхаьрйо бохуш, тахана нохчаша шайга хоьттуш хӀума доцуш, цхьа паспорт доьхуш, суьйлашна. ХӀинца суьйлаш, шена уьш хӀун ю ца, къотӀалгӀина хӀумаш, мичара ю ца уьш нахана паспорт. Юха нохчийн къоман цӀарах уьш ека а екача санна, охьахуьйш, царна ека меттиг луш. ГӀазкхаша шайга аьлларг деш лелаш ма вуй хӀара. ХӀунда аьлча цунна и нохчийн къомах бат еко, пурба луш ю хӀара типа, формальность деш ма ера. Нохчийн къоман паспорт хӀунда деллий хиъча, зелёный ма йи хӀун нохчи санна вистхила йиш йолуш вара. Така а нохчийн къомига хаттар, суьйлачун паспорт лучун дала мегий, хьаьнга хаттара? Хьуна Ӏа бакъо еките, хьо хӀун бакъо йолуш ву? Нохчийн къоман хӀара хӀоттош вуй, и хӀоттош вуй бохуш. Хьо мила ву? ХӀинца цундела хӀорш охьахуьйш, хӀокхо именно Закаев вуй, цо шега ФСБ-но хьан аьлларг дан хӀинца, хӀокхо дуьйцург хьовсал, нохчийн къоман сагатдеш вара. Сацитлинский вуй, Тумсой, Закаевий, братеш, Шмаков, кхин брат, шайга братва, кхаьрца деш дерг, кечдеш дерг дӀагойту шуна вай. В том числе, получается, Первая чеченская война, Вторая чеченская война, потом, получается, сейчас путинский режим и кадыровский режим, сколько людей они похитили, скольких они без суда, следствия запытали, скольких девочек они изнасиловали. Это тоже геноцид уже со стороны самого кадыровского режима. Всех запугали, всех заткнули. Такого времени, наверное, чеченский народ вообще даже за свою историю не помнит. Я думаю, никто ничего не забыто, кто помешан в этих преступлениях, с них будет, иншаллах, спрос. И если в этом дунья не успеет, в судный день точно, валлахи, каждый, даже безрогий баран будет брать хак свой от рогатого, который с ним бодался. Каждый ответит за свои поступки, иншаллах. И дай Аллах, чтобы мы все достойно эту жизнь прожили и боролись до конца за свою свободу и за шариат. Шариат ца деш бош. ДӀа олу дош, шаьш дӀабохку ког а, и нохчий вовшах цӀий Ӏанадахийта гӀерташ, вовшах латийта гӀерташ, вовшах, короче говоря, дац, чучу бахийта гӀерташ, къахьоьгуш хӀорш гӀазкхий цхьабосса, цхьана новкъа тӀебевллерш бу хӀорш, дац. И гӀазкхий мотт, гӀазкхий мотт боху аса, и мотт, Ӏарбо мотт, и Ӏарбо дин хьадаьлла бу, шаьш Ӏарбойца цецбаьхна хӀокхара, дац. ХӀун яра, шаьш дац иштта хьердолу, хӀокхара лела хӀун до аьлла, и дин а, и мотт а хьаболу хьадаьлла къам тӀехь дӀадерзина кху наха дона, дац, цецбаьхна, дуьне цецдаьккхина. Всё. Хотя, Муслим, стоит отметить, что некоторые из нас необдуманно призывали украинские власти, чтобы они открыли второй фронт не только на Кавказе, но в частности в Чечне. Они выступали за открытие второго фронта, и, естественно, где будут учтены односторонние интересы, учтён односторонний интерес, не общий интерес. Потому что если откроется какой-то фронт и из этого получится хаос, то однозначно будут умирать наши соотечественники, наши люди. И с другой стороны, и с этой стороны, я думаю, что вот это и есть хаос. Ансар, вот я, наверное, у меня эти есть аудио вот этих наших эфиров в интернете с самого первого дня. Я, например, говорил, что не надо этот хаос делать, и не надо дома нападать ни на кого, никого атаковать не надо. Даже когда мне лично писали, я публично всегда говорил, что если снова нам нужно будет подняться как сопротивление, то шух мел волчунах шахид вина. Иштта я вот так говорил, это не я говорил. ИбрахӀим, хьажал, иштта ма иштта. ДӀацӀанбелла шуна, дӀацӀанбелла. Первого дня я, например, говорил, что не надо этот хаос делать, и не надо дома нападать ни на кого, никого атаковать не надо. Даже когда мне лично эти сообщения писали, я публично всегда говорил, что если снова нам нужно будет подняться как сопротивление, то это вот по итогу этой войны в Украине, когда русские понесут такие потери, когда они начнут из Украины отступать, возвращаться в Россию, вот тогда надо будет уже активироваться. Почему? Потому что это вот будет самый опасный момент, когда этой России надо будет на кем-то отыграться. Нужна будет своя победоносная война маленькая, как обычно её делают, да, внутренняя перестройка режима, и тогда они, как всегда, придут на Кавказ, начнут проливать кровь кавказцев. И вот тогда, да, я же и говорил публично, а до этого нам не надо. Мы уже как бы вторые фронты наоткрывались, и 30 лет эти фронты продержали, потом умустились ещё, поехали в Сирию, и там мы много фронтов поддержали. Ну, по-моему, с нас пока достаточно на данном промежутке, чтобы требовать какие-то фронты открывать. ИбрахӀим, хорошая позиция, вот, это. И боху Казарянцо, мы в Сирии продержались, нохчий буй, цунна, типа, нохчий цигахь бара аьлла, подтвердить деш вара, гӀазкхашна луург дуй, дӀахазийта йоху. Видите, они не отрицают, что они поддерживают Сирию, то, что было, ИГИЛ, и цунах хьакхош ду нохчий, иштта. Иза гинеш, дуьйцуш лаьцна, юкъа а кхуссуш, незаметно. ХӀокхара дуьйцуш долу къамелаш хӀинца. Ну, ша реза вацара бах. ХӀара золотой гӀант дуй до цо хаьржина, между однополыми браками и шариатом, и тӀехь, иштта охьа кечлуш ву хӀара. Закаев карахь а волу, асас, Закаев карахьича, нис серединехь хуьлу. Эй, цхьа хьалавало, лакхавоьду. Да, да, да. Чу оха воуьйтур ву СС Муслим, хьо балтат деш йолу дуккха, не дуккха хезна суна хьо балдало геш. Хьо нис хьан, хьайн ФСБ, хьайн кураторш боххург дӀа а дуьйцуш, и молодёжь, иштта подстрекать еш, хӀинца тахана гой, кхо а ца аьлла, тумс мичара, кхара поддерживать мича дина. Хьай шу хӀинццалц сотрудникаш байа беза, пожаркехь верг ве веза, любой Ӏедал балхониг ве веза бохуш. Это шу нохчо хьовше байа беза бохуш. Шу сайца ма дац. ХӀунда аша? И гӀазкхашна дуьхьал цхьа хӀума аьлла дац, аша нохчий байа беза ма аьлла аша. И яра-кх шу шайга хӀинца, всё, хӀорш хӀинца золотой середина бу-кх. Машалла. Ма кардирзина шуна, и дин дерза. Ша дуьхьал мохк баьлча а ву, цо ву дӀасалелхаш. Вай шу гинчу шу дин тӀелоцу тера ду, иншаллахӀ. ХӀета шу, Аллахо мел боху, оха шуьга лоцу тера ду тӀе. Пайхамаро боху, суннат, фарз, и ша дерг дуй, оха шуьга тӀелоцу тера ду. ИбрахӀим, Австрия Ӏан йиш йий аса, Муслим, Аллахо хӀу боху, хаа ма хаьа шуна. И аят хӀума ца дойзу те цунна иштта? Цхьана канал чу вогӀун, ас хӀинца, ас дӀадийца деза цуьнга, аят хьадийша. Цу Австрия Ӏан йиш йоций хаийта, ас хаийта дезаш ду кхунна. Доккха хӀума ду, а шариӀат вайна дисира, шен да велла дисира. Цомаш, лоьхумаш, бахамаш, хьалвала. Я от них не слышал, этим они не занимаются. И, по-моему, сама Нийсо команда никогда не говорила, что надо на кого-то нападать дома, идите, воюйте, нападайте. Такого я не наблюдал. И от этих студентов то же самое. А то, что какие-то эпизоды происходят, ну, тут, в одной Австрии за полгода, в течение этого года столько было каких-то нападений, каких-то, ну, таких, как говорят, терроризм, да, каких-то актов. Вообще по Европе столько, там, в Чечне столько не было. И это люди из разных народов, разных национальностей, албанцы, турки, афганцы, разные народы. То есть бывают люди, которые доведены чем-то, или сами на идеи, и они выбирают какой-то путь. Я щас даже, как Ансар сказал, это неизвестно даже. Конкретно в этом случае, где-то в Ачхое, где-то на посту молодой человек напал с ножом. Мотивы, почему, как, это тоже неизвестно даже. Это может быть бытовой какой-то или такой конфликт. Бытовой, хӀинца бытовой. Вуьйцуш йолу идеологи бехк бац, СС Муслим. Защищать еш йолу, толкать еш йолу. Мичара? Ца боху, ца боху, хьан идеологи, цо ца боху, иштта кефираш бай беза, царна зе дан мега, церан хӀума лачкъае, притесняйте их, заставляйте платить джизу. Кхеран тӀаккха вообще хӀун боху кхеран? Иза кхеран бохуш ца хилча, догӀаниг бохуш ца хилча, кхеран вообще бан хӀун боху, кхетий шу? Ламаз де боху, ламаз де боху, всё, ламаз дичарна. Всё, хӀинца ламаз дуьйцу. Ду, пхьора доцуш ламаз ду, и дуьйцуш. Вирд даккха деза. Хьайна даьккхича дика ду, ца даьккхича къа дац хьуна. Цара хӀун до? Обязательно должно, кхеран вообще хӀун боху ца кхета со. Цхьа я голубой бац шаьш боху кхеран, я серо-буро-малиновый бац, я оцерца бац, я хӀокхерца бац, я долгарчерца бац. ХӀорш кхеран хӀун боху тӀаккха вообще? ХӀун дуьйцуш боху годами оццу? Золотая середина тӀехь бу хӀорш. ХӀинца политический блогерш. ХӀокхара цкъа призываш ца йина, мегар дац олуш хилла кхара, ма леладе, хӀокхеран дино олуш хилча тера ду кхин. Ну, тахана вай, тахана, и дин хьадастина, хьадеш цара, хьайн хирг хьаде боху, кхечу динехь верг, кхечу вообще динехь воцург, хьайн, тӀаккха хӀара идеологи юьйцуш болчу бехк ца хуьлу. ХӀа, хир бац, хир бац. Аллахо дӀадийца ма боху кхара, дӀа а дийцина, иштта ваьлча волу. СС Муслим, Тумс Вагван там. Если вы думаете, что я буду вам отвечать на какие-то религиозные вопросы, нет, бо, я этим не занимаюсь, я политический блогер. Машаллах. Мой просто брат Чмаков у меня в ФСБ. Обычный русский парень, мусульманин, обычный. Тут всё, короче. Шу де боху, а? Шу нохчашца тӀе а довлий, синаргаш летош ма лела шу. Хьалха и ма дийцинерий, а хӀинца шен ца дуьйций бохуш. Это, демократи йолчу меттехь ма ву шен луъург дийца йиш ю цунна. Ахьа нохчи демократи и тагӀут ю. Это, и хилийта йиш яц. А демократи йолчу хьа а веана ваха, бусалба стаг йиш ю, нохчичун йиш яц шен демократи хила. И ду кхузахь дерг. Нохчи демократи мегаш яц. Кхузахь яц демократи. Кхин хьалавала кхин. Всё. Хотя, Муслим, стоит отметить, что некоторые из нас необдуманно призывали украинские власти, Бывают люди, которые доведены чем-то или сами на какой-то идее, и они выбирают какой-то путь. Я сейчас даже, как Ансар сказал, это неизвестно даже. Конкретно в этом случае, где-то в Ачхое, где-то на посту молодой человек напал с ножом. Мотивы, почему, как, это тоже неизвестно даже. Это может быть бытовой какой-то. И если за все эти инциденты делать ответственными там Абу Халида или команду Нисо, но это же неправильно, это и несправедливо. Это больше в мере, я как бы сейчас хочу обратить внимание слушателей, что эти обвинения, они не объективны, обоснованные. Что ещё хотелось сказать, что похищение родных и близких. Вчера я тоже об этом говорил вкратце, что вот эта методология захват в заложники на Кавказе нам известен. Это известно в Кавказскую войну как явление аманатов, когда надо было отдавать в заложники русским своих родственников, близких. И угроза была, что они будут уничтожены, что и убивались аманаты, и убивались и женщины, и дети. То есть этот террор, он известен не только на Кавказе во время Кавказской войны и во время завоевания большевиками Советской России в начале 20 века. Вся вот эта колонизаторская, оккупационная деятельность Европы, Франции, Англии, там, других европейских стран, Бельгии, где бы они ни были, в Африке, на Ближнем Востоке, в Азии, всегда туземцы, местное население, оно подвергалось геноциду, психологическим воздействиям. То есть целенаправленно уничтожались женщины, дети, захватывались, казнились, и ихние тела выбрасывались на площади. То есть сама вот эта методология захвата родственников, родных, близких, убийства, это вообще не свойственно, получается, ни кавказцам, ни чеченцам, не свойственно ни религии ислам. То есть это не из ислама, когда притесняются те люди, 4-й сура, 24-й аят. Бакъ дац, цу тӀехь дерг дац, аса смысле. Аса, и бакъ дац, АллахӀ бала болу боху. Мега. Ду просто ден, АллахӀ пайхамар бала болу. Бельгийч, француз, я что бах, представь. Иштта европейский, иштта ца боху, короче, нохчи хӀума дац аьлча, гӀолаш хӀума дац, нохчи лелина да. ХӀара иштта нохчи, Кавказ, тӀаьхьарий бусалба динехь дац. Дера ду-кх, ас хӀинца аят дӀадоьшу хьуна, ас муслим хьан вара. Хьан волу, гойту хьуна бусалба динехь хӀун ду, хьо таг елахь, хьо чу хьан йолу, ицца хьайга хеттарш ца деш йолу, ицца молодёжь, балта цай лергаш ца цубдеш. Хьо чу хьан волу, хьо мотт шера а бохьа. Это, ас дика балтат дуьхьа, хьайга балтат, просто так балтат дайча, хьа а ду балтат. Хьо чу хьан волу, бусалба дино, хӀун дуьйцу, хӀун боху, хӀун лелийна, хьан цӀен, АллахӀо бахкийтинарш буй, хьан хазнах. Цара хӀун магийна. Хьан волу, хьо чу нохчи гӀовше бай, се магийна. Хьан волу, хьан волу, гойту хьуна. И мара буй, хьан боьрш боцуш волу, иза диларш чу Ӏитта хьайга. Хьо Ӏаббалц дуй, тоьар ду, кхетта а олуьйтур дуй, хьан волу. Хьан волу, хьан волу, хьо Австри хиъна, вообще Ӏайш йолуш ма вац бусалба дин дуьйцуш. Бусалба дин оправдывать деш. ХӀара хьо хьийзина ца боху ахь шаьш европейцаш насиловать бина. Хьан волу вай, хьо тӀехь волу идеологино мел къаьмнаш насиловать дина, мел къаьмнаш и зударий насиловать бина. Прямо да по месту, да, пайхамар участвие йолуш, пайхамарс добро луш, не зударий муха насиловать бина, дӀагойту хьан волу. Хьан волу таг вуй хьо? И гӀазкхий, и вот церан политика ю ца вай лекци, да, церан. Да, иш ма, начальство не одобряет, начальство не одобряет. Как раз таки кхун идеология кхо толкать еш, цо вай кхуьнга юьйцуш болу гӀазкхий хӀума ду-кх и насилие. Арчел дуьхьал. Нет, чтобы тӀемалош, тан кӀенташ царна шайн тӀом бан дуьхьал. Хьан дуьйла хӀокху майдане долу аьлла. И дац, и именно шу хӀума ду-кх, хьан бусалба дин дуй, цо а лелийна и, хьан боьрша боцу, хьан начальникаш буй гӀазкхий, цара а леладо-кх и. Европерчу нохчийн чу а баьхкина, нохчий насиловать европерчу ца бина, СС Муслим. Тхо бало бух бац цу къамелан. Хьайн бало бух балахь, хьо стаг елахь, Нохчийчу европерчу баьхкина, любой къам. Цара вай къам насиловать дина история цхьа пример гайта, тӀаккха оха европерчашка а эр ду-кх, шу дайша а йина, тхоьца харцо аьлла. Это юха сразу нохчаша хьаьнца харцо йина а гайта. Нохчийн къам буй, цара тӀийлетта нехан зударий Ӏа а бохуш, дӀа а буьгуш, секс-наложницаш беш, церан берашах мамлюкаш беш, лайш беш, лай ама, представь, лайш беш. Это Аллахо лайш бан магина, магиний, бац цо, нехан нах хьалаьцна цхьа а балийна. Дера магина. Хьо хӀу, хӀара хӀума защитить дан гӀерташ ву. Хьан волу, чохь нохчаша дуьйцур ма ду, гӀазкхи мотт бийца, хьуна база хьан начальникаш вега иза байна ца буьйцуьйтуш тера ду. Нохчийн мотт ахь баш буьйцуш суна хезна дац. Хьан волу чу? ХӀорш ша верши хьан цӀанвелла хӀорш. Эца молодёжах будлакаш беш берш, хӀорш муьлхуш бу тӀаккха хӀорш? Цхьа дӀацӀанделла, Маев вар, Закаев вар, хӀорш, Масо, берг дӀацӀанделла хӀорш, шай аьлла ма дац. И цхьа и радикальный хӀумаш чу етташ берш, уьш муьлш бу цара? И хаьа шуна тӀаккха. Уьш муьлш бу? Вай долчу тера ду-кх, вай бан, чохь дин дуьйцуш. ХӀокху йоккхачу интернет чохь вай бан ма-дарра дин дуьйцуш, кхин цхьа а вац, тӀаьхьарий вай хир ду, вай хир ду-кх и лелош дерш. ХӀорш ша верги хьан цӀанвелла хӀорш, дац? Полностью, шайгара дац, ша гезна ма дац, лело ма дац. Хьовсийша, аша хӀинца вай хӀокху чохь вовшахкхетта, вай царна гӀуллакх деш ма дуй, ма-дарра бусалба дин дуьйцуш. А цара хӀун дан дуьйцуш ду? ХӀорш дийца баьхьаш бац. Хьуна шариат деза аьлча, не гуна шариат, это хӀун яздинг, это муба, цо это тонкая материя бах, Закаевс. Иштта дац цигахь, цхьа тонкий материя ю. Это вай, хӀара группаш, хӀара шу буй, Аллахьа мостагӀа шу бен кхера бусалба дин дуьйцуш цхьа а вац. ХӀинца радикалаш беш тӀаьхьарий вай хир ду. Кхин хьан дийр ду, кхин хазийтийша, кхин цхьана ма-дарра дин дуьйцуш цхьа группа. ХӀинца кегий нах бац, Ӏеха а беш, лелаш лелош бу цаьрга. ЛадогӀа цуьнца, наха хӀун дуьйцуш ду, хьовсийна. Шух полностью дац. Шайна хууш хӀума дац, шаьш аьлла хӀума дац боху, дац? Шу кӀелкхуьйсуш ду шу. И тхо боху бац, боху цара, и тхо боху бац. Бусалба динехь мегаш дац боху насилие. И тхо боху бац боху цара. Аха. Дукхум. Оппозиция ю. Оппозиция. Хьан вед, типа, гӀагӀан хьан вен, ас вуьйцуш ду боху, шо-кх. Велха а вилхина, Австри охьа а хиъна. ХӀинца, короче, европейцаш, французаш, бельгийцаш, хӀун дина цара, иштта лелийна мифология. Къамел дӀахазийтар. Ибрахим как раз Австрехь ву, Ибрахим цхьа антитеррористический центр чу верза Австри. Мукъа волчу иштта хӀума, не, хаьа ма хаьа, дӀагайча ма волу. ХӀара стаг хӀун деш ву кхузахь иштта шу ду иштта массарна насиловать, хӀара насиловать веш кхузахь хӀунда латтош ву аьлла. И ца хаьа, хӀун деш Ӏаш ву? Суна къа хийти цунах миска. Къа ду-кх цунна. Ибрахим, ма вайта иза, австрийцаш насиловать, шарӀ долчу дӀахьажа вайта, Аллахе доьху. Хьуна а ял хир ю, Аллах реза хир ву хьуна, хӀара-м стаг яц, и долчу дӀа а яхана цигахь Ӏа. Иза австрийцашкара насиловать ца войтуш, къизалла сен латтойтахь хьайн бусалба вешин дехьа. Хьо 80% бусалба ма вара. ДӀахьажа яра. И цхьа хӀун оцу нах оцу хир ю бохуш йолу цхьа ялсаманехь жиро хир ву бохуш, цхьа эхьабелла йолуш берш бац, цхьа бусалба бу шаьш бохуш, тахана санна бусалба дин лело йиш йолуш ца хилла вай цкъа а цкъа, маьждигаш дина вайн бохучарна, и цхьа ютуба чохь шортера и роликаш, цхьа мышеловка хӀоттайой, цхьа фанер кусок тӀе хуш духкий, морковка дуьллий, и дехки цара чу муха кхуьссу, хьовсахьара уьш просто так, дӀажим ойла, дӀажим корта хьа а латбина, шайн деш дерг хӀун ду, и шайн маьждигаш хӀунда дина, и молланаш шайн хӀунда ховшина, цу ламазашка арадолу хӀума баха, иза дӀажим ойла яхьара, оцу мышеловкига хьаьжча хуур дара шуна, дац? И просто так еш замануха ю, никогда в жизни гӀазкхаша вайн диканиг желать-дина цхьа, вай чу са дахьара, нах хилахьара, вайн диканиг хилахьара, вай, короче говоря, кхетам чу а даьхкина, нах хила дӀадолахьара, никогда в жизни гӀазкхаша дагадогӀур доций, и маьждигаш цу гӀуллакхана дина доций хаа декхар дара, жима хьекъал доцучунна. Ялсаман бакъдерг, хаза ялсаман-м ю кхара. Нахана эса, са, дег, нег, йиш йоцуш, доьзалиг йийца йиш йоцуш, цхьа боьрша йоцуш, цхьа барделла ма ю, Ӏарбоша предлагать деш. Ара сих-сих хазийта еза, нахана шаьш мича боьдуш бу, вон хаьий? Относительно образа гурии сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Вот, пожалуйста, замануха. Конкретная, явная и рассчитанная на неокрепшие какие-то там, я не знаю, детские умы. Вот именно вот такие люди и вербуют эту молодёжь. ХӀорш мощный жирой болуш ду, коьрта йолу кхин, хӀорш жирой яц, иза адам дац, цхьана хӀуманах шафран ву, хьажа ву ду, хӀара боьрша боцу мотт, цхьа шафранах сотворить дина цхьа хӀума яц, хьайн дех, нен, хьайн доьзалх, хьайн къомах, просто де хьайн массо а хӀума охьатесса, хьайн дайша голубой шал дӀайолу хӀума ю, шу муртад шу, шу кафир шу, шу жахӀили шу бохуш, шен хӀума дезаш верг вуй. Цунна иза а дуьйцуш, ша болчарна дуьхьал, царна дуьхьал ваьлла, лата а лета, вала а велла, ара цхьа шафранах йина жирой и куккал. Иза AliExpress чохь ду шуна и куккал, шуьгахь рицкъ дацахь, аса таро йолччунна дӀадаийтина, иштта адрес хӀума яц аса и куккал. ДӀадоуьйтур дара шуна. Аса хӀокху дуьненна тӀехь лур бу шуна. Халиф, и растение ю шафран? Ю бах цара? Всё, да, растениях йина йолу цхьа хӀума яц, цхьа куккал дуй растениях дина, цунах хуьйцуш ду кхара ша дерг, хьайн варий дай, мел долу хӀума. Ӏаьдий ду бохуш Ӏаш. Фу-кх шу. Дукха-дукха разный кӀадинаш ду, турецкий шафран ду бохуш. И разбирать деш, 1 метр лой, 4 метр лой бохуш. Движение яра Хасавюрт базара, я вот как помню. Шафран это ткань. ХӀокху хӀуманах муха хуьйцур ду ахь, ша долу къам дохка деза ахь, хӀуманах да, нанас боху, важно дац цигахь. Доьзал важно бац цигахь. Хьан къоман цхьа а хӀума, хӀара ду боху важно, иштта. Дег, муха йийца маршалла ду шуна, шу массаьрга. Деле маршалла, маршалла. Просто каждый день новости, новости, новости. Уьш я нислур болуш нах бу те, я уьш, я кхин нислур боцуш, шайн оцу жоьжахати чу гӀур болуш нах бу те уьш. Я вот этого хотел бы узнать. Или их как бы уничтожать, или же къинхетам бан безачун къинхетам бан беза те. Я кхетар верг, галваьлларг, сихвелчахь таг вен ма вай тахана. Ваша вашан бел туху, диг туху. Масане. И хӀума ца хилийта, гой хьуна, урс тоьхний, хӀара хилий, тӀаккха неӀалташ кхайкхадой бохуш. Хьалха хуьлу цхьа бешна а цхьа неӀалташ кхайкхийра. Йо, маьждиг чохь дон ваша шен вешин халкъ хьалха тӀара тоьхна меттиг дагайогӀу вайна, ша даг вайна гуш ду. И каждый день вот эти все новости, это же ужас. А потом, мне вот кажется, хӀорш тхан карахь бу. Шу Ӏуьллур дуьне даьржина хьийзаш ду, шу нохчий ду бах, шу хӀунах, ша, ну, короче, чеченскоговорящий, ша вег цхьа нохчий лори, шу шайтӀанаш ду олу цара вайх, как бы. Эй, хӀорш шу доьзал, шу семьяш тхан карахь ю. Валал цхьаъ хьоккхар, цхьа хӀума пристойный ял, семьями тайп тукхум махкара яьккхи. Ай, махкара яьккхина хӀокху тхо долчу хьа бен хьовсур бу яхь. ТӀаккха дон, хӀу яра, и шолгӀачун хьажа хьалан, хьайжа хьали семья яьккхахь, цунна тайп тукхум даккхахь, эр. ХӀокхунна цхьана хӀуманна ца тоьхча, хуьлийла ма дац и бахьана. Вай, есть такая причина, чтобы довести, тем более молодого пацана, да, чтоб до этого довести. Там есть ущемление. Ущемление. Иза ши ала дезаш ду, Дала деш долу олучен. ХӀунда аьлча и ши кӀант нохчийн хӀуманна тӀехь, нохчийн къоман, вай дуй, вай шадерг общество, ну, одобрять деш, вай де бохуш ма ца хилла цу шинна. ХӀара ши агӀо цу шинна йинарг, гӀазкхий, хӀара Ӏарбой боьрша доцу хӀума ду. И ши кӀант вовшийн ветинарг дуй. Иза Иван вуй, цунна хӀума хьаеана дӀахӀоттина йолу церан власть. Юха хӀара ши мудак гира хьуна Турцехь Ӏаш йолу цига. Я да, ца йогӀу, Ататюрк полный бусалба дин тӀе битта ял метте йогӀун, цигара хӀума вож вара, вож шолгӀаниг ве. ХӀара уьш кечбеш, беш уьш бу и кӀентий инкар хӀиттош беш. Аллаху акбар, шахида, михида. ХӀара техамаш дийца ма дийцина, цара ямартло, я магадеш, хӀума, Ӏарбой хӀума ду, Иванни. Это гӀазкхи хӀума ду. Нохчашна ца мега ямартло. Цундела и ши кӀант Ӏехавинарш хӀорш бу. И шинний цӀерачарна, гергарлачарна и зулам деанарш хӀорш бу. Цундела хьо хӀинца ахь цхьана агӀор оьшуча, хьо уже царал гӀо хуьлу. Цундела кхузахь цхьанний агӀо оца ца деза. Цу шинний Дала гечдойла аьлла бакъо ю хьан, хьо нохчи ву. ХӀета, и ши и кӀант хьуна а, суна а оьшуш вара, вай хӀоран чохь йоӀ ю, йиша ю, кхин а ду. И кӀентий байа а бойуш, вай тахана дӀаяхьа, хӀара дӀаяхьа, кхидӀа вай кӀентий ма буй леш беш, вай кхана Ӏуьйра наха шайн кӀентий лур ма бац. Вайн беллачу а нехан кӀентий оьшуш ма бац цаьргахь нохчалла. Вай нохчийн кӀентий оьшу. Вайн цхьа нехан, вайн кӀентий Изначально и случай ма хиллина. Халиф, къинтӀера вала, бехк ма билла. Изначально и сурт сайна хезачул тӀаьхьа, ас сразу хӀокху чохь аьлла ду-кх, оцу шинне Дала гечдойла, ахьа поддержка ю, тӀаккха вай кадам бина, вай кхин хӀума дац, хӀей, хӀорш тхан марахь бу, это мои, наши, я хозяин, я Россия, бохуш ву, цунна бехк бу берриге. Цо, он не разбирается, понимаешь, цо дӀахӀоттийна гаишник валахь, ППСник валахь, милла валахь, Цо хӀоттийна ма вац, цо хӀоттийна ма вац, цо хӀоттийна вац, гӀазкхи удостоверение, русский власть, тахана и цӀахь дӀахӀоттийна гӀазкхи закон ду. Иза а ву гӀазкхаша аьлларг деш. Хета, цо хӀоттош цхьа а вац. Догар дуьйна российская МВД России по Чеченской Республике ду удостоверение тӀехь. Хета, нохчийн къоман дац и удостоверение. И ахча луш верг царна, иза а вац, и ахча луш верг Путин ву, гӀазкхи власть ю. Хета, дукха кхетало. Цунна бехк а бац, вай, хӀара общий, вай, оккупационный власти бехк бу. Тахана вай я на весь мир выставлять деш берш гӀазкхи бу и, хьовсиш, акхарой ду, дакъа охьа а диллина, гондахь машен нохчи мел дебилаш ю аьлла, вай дӀагойтуш верг гӀазкхи ву. Цара и хӀунда гойтуш ду? ХӀинца догахь батт хьан хьовсур бу, но Украинехь уже оцуш ма йи. ТӀаккха и до шайн быдло яц, и шайн хьера ца яьлли, цхьа победоносный. ХӀорш шариӀат дуьйцуш берш буй, чу даьхкина вай хӀинца шариӀат, вай гӀазкхи ара тес бохуш. ХӀора цӀог дойуш еш яц. ХӀорш цхьа чу чу а йогӀур яц, чуьра кӀентий инкар а хӀиттина, чу герз, цхьа Ӏуьргахула цхьа герз а кхоьссина, цара, о, Чечня восстала, хӀун а динг баьлла, хӀума а дайтан, дохчу къоман тӀехь йолу дечка доккхуьйтур ду. Это и ду кхузахь дерг. И дан гӀерташ бу уьш. Нохчий байчарна кхарна разница яц, муха байча. Шинне агӀор бойуш берш нохчий бу. Почему он не разбирается? Цундела бац, почему он не разбирается в том, почему он до сих пор не имеет смелости? Разбираться цо разбираться, и шега аьлларг дан дийр ду ша аьлла, балха вахана ма ву и цига, цо разбираться дичи, ца дичи, цунна карахь туьха духкург ма яц. ХӀокхахь и проблема, цундела вай проблема Кадыров ма вац, вай нохчийн къоман проблема. Это шу. Вай цу тӀе отвлекать деш ду. Хьовса, хьажал шуна Кадыровс деш, Кадыровс деш ма дац. Кадыровс дийр а ма дацара шега хаьттича. Это, и ша долу хӀума шена тӀе тоттуш дуй, гуш цунна ма ду. Но цунна дан хӀума дац. Цунна дан хӀума дац, представь, де шена тӀе хьоькхуш, шен нехаш гуш ма ду цунна. Это, цо шега хаьттича хуьлуьйтур дац, хӀунда аьлча цунна доьзал ма бу баха беш цу къам юкъахь. Иза а ву цу гӀазкхаша бехвеш, и Кадыровс деш ду бохуш, цунна тӀе а тоьттуш. И деш берш гӀазкхи бу. Это, и ша дерг деш берш гӀазкхи власть ю. Ша йолу структура гӀазкхи. Да, да, да. ХӀинца со гой, сехьа ваьлла, дуьнен чу ваьлла со, тӀаккха суна ахь гучудаьккхича. ХӀара ахь бохуш болу, хӀара муьлш бохуш, мажош, хӀинца, ши Турцехь, вай массанхьа а бу-кх уьш. Нохчийн къамел деш. ХӀара дуй, Дала бахьа, пайхамар бахьа бохуш. Вот это тяга. Тяга ю, хӀуьлла пеш латийча, хӀу ю хӀара, пешо болх бан ца беза туьнталго. Иза тяга ду хьуна лелош берш, хӀорш гучубевлла суна. А на самом деле, ахь ма боху, Дела, шега аьлларг ца дича, ца валарна, хотя бы цхьаъ ваьккхина, кӀелхьарваьккхина бохуш, шен девиз йолуш, иштта цхьа аьлла ма суна хета, суна бехке ца хета баш. ХӀунда аьлча, но я суна бехке хьан тӀехь хета, ша и хӀума деш хилчи, единственное, хьан верзал, хӀу ю, цо вийнарг мила ву, например, цунна белхало ву, российский белхало ву, как бы. Ма хьан верзал, хьоьгара хӀу бехк баьллера, цо хьуна урс тохал, ала. И разобраться а дина, къайла а даьккхина, вай дуьнен чохь мел волу нохчочун. Дики, хьажал ас цхьа момент, ца просто йоццу суна цхьа ши момент гойту. Бехк цкъа цхьаъ дуьйцуш, тӀаккха дуьйцуш, хӀара хӀумаш шен къоман хӀума дац, и ца дуьйцуш, ДӀа-Ӏовар хилчи, сий-Ӏовар хилчи, мостагӀан тӀе болх беш хуьлуш хӀара идеологи ю, хӀара къамелаш дуй, хьалха динарш кхарина, иша нохчийн къоман пайденна дац, хьажал дӀагойту, бехк себо. Но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство, потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Был противником введения шариатского правления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». Кадыров котов. Да, было, я помню это времена. Начале. Массара герзнаш хьалу, хьажа. Цо первый къамел дечу вац, нохчийн къоман хӀума дуьйцуш, пайда хӀума, наоборот, зуламе. ШолгӀачун тӀехь вац. Представь, де. ХӀинца цо дина шинний къамел тӀехь нохчийн къоман пайда вац кхин. Нохчийн мотт-м буьйцу цо. Шинний къамелехь нохчийн къоман зуламе ву кхин. Законна Къуръан доьшуш, муфти лаьтташ, дӀагӀоттина стаг ма вара. ТӀаккха Москва дӀакхайкхо волийча. Бусалба дин чу нохчийн къоман хӀуманна юкъа, мичча юкъахула веара, нохчийн къоман хӀокху гал мичча юкъахула даьккхира цо. Вот, бусалба ду, де Аллахо бохуш, чӀогӀа тешаш ву, ямарта ма ца ху, бусалба стаг санна, ямарта стаг ма ду, ца хиъна, но цу хенахь вай Ӏеха иччахула деш ма дарий. Это, бусалба дин, Аллахо бохург, иччахула, ва хиъна, и вообще, интервью яла йиш йолуш вац хьуна цхьанний нохчийн къоман хӀума дуьйцуш, хӀунда аьлча и дин дуьйцуш ву. Дин дуьйцуш верг до шен маьждиг чохь хила веза. ХӀара кабинет чу хиъна тӀехьа байракх тоьхна, наша конституция, Коран, хӀун а динг. Бе яц де, нохчийн конституция, Коран муха ю, нохчийн цхьанна дена Коран деша а ца хууш йолчу. Хьуна цхьанна, представь де, нохчийн конституция, Коран и сунна муха ю, нохчашна дин дойзуш ца хууш. Это, нохчашна шайн хӀума дойзу. Нохчийн конституция охьайиллина йолуш шу 92-й годехь. Ах миллион къам хӀаллакьхилла. И ю нохчийн, и юьйцуш вац цара цигахь, я шолгӀа видео тӀехь вац, шолгӀачун тӀехь российский конституция юьйцуш вара, первыйчун тӀехь арабский конституция юьйцуш вара. Суна и шиъ и тӀоххула дӀа ю. Это? Суна и шиъ конституция тӀоххула дӀа ю. Ас и шиъ и тӀе лаьцна, со шинний кӀела Ӏийр вац. И шиъ и конституция тӀе дӀа со. Суна сайн нохчийн къоманна еза. Цундела цо хӀун боху, сан виъ накъост вуй соьца дворехь, цхьана дворехь хаза хьалакхиъна тхайн. Сан виъ накъост со волчу Ӏачу а баьхкина. Ас хаза тӀе а лаьцна, тхайн хаза чӀепалгаш дайтина, сайн рас аьлла стол дӀа а гӀой, Ӏашчу ханна соьга хьайн герзаца Хосуьрта хьала а гӀой, сдаться ди как бы. Боху, вай гӀуллакхаш кадыровшца хир ду, хӀара хир ду аьлча, со цхьаъ юхаваьлла-кх, сан чохь гранатомет яра хьуна, автомат яра хьуна, тапча яра хьуна, гранаташ яра хьуна, патармаш яра хьуна, ша долу герз дара-кх суна тоъучул. ХӀан-хӀа, вежарий. Хьан чохь йолу хӀума тӀе а ваьлча, терминатор дӀаволур вац, и хӀумаш тӀе вахкахь. Кхера а велла, аса хьуьнах хьала а даьхна, дӀа ма доьллира герз, хаза кулёнкаш юккъе, солидолаш тӀе гӀолхьаькхна. Дап аьлла, сайн дага герз дӀадиллира. Юха хӀорш дӀабаха, дӀабахча уьш виъ а велла-кх. Тахана бац-кх уьш. Дуккха кӀентий белла-кх цу юккъехь. Массанхьа юккъуьйш, массанхьа кӀелкхуьйш. ХӀокхара тел болу бид бац, и баа а биъна, гӀап болу, лей дӀабовлу кхара кӀентий. Къам дуй, къам, къоман юкъара бу бохуш бо, шайн состоятельный тӀом бай, могушалла йолуш болу кӀентий, воккхий, жимий. Все помнят, нету их. Но есть те, которые... Деки, хӀинца тӀом бу ма беза хаа ма хаьа вайн хай. Вай хӀинца тӀом ма кхара дийца, нагахь хӀокхара еш йолу харцо дӀа а гойтуш, именно информационный кехат тӀехь бан беза хаьрца тӀом. ХӀунда аьлча вай нуьцкъа бац варварш. И хьалха санна цхьа чуч ган а гуш, вовше чуч летташ, хаза тур тухуш, хаза совгӀат, хаза иштта тӀом балахьара проблема яцара. Тахана вай кӀезиг ду. Вай цундела максимально лар цара тахана вай гасить дийр ду. Вай тахана нуьцкъа кхочур бац. Цундела вай е тӀом информационный бан беза, вайца еш йолу харц дуьненна дӀагайта деза. Нохчийн къоман коьртаниг хӀокхаьрга яха а вийр вац, цхьанне агӀор ца вийта, нохчийн хӀора доьзалхочун дӀакхачо беза. ХӀора деге, ненге дӀакховдо. Хьовсал, хӀокху тӀехь кхара шу кӀентий бойуьйтур бу шуна, хӀокху хӀуманах ларло, хӀорш буьйха хьакхарчий ю шуна аьлла, хӀоран чу кхачо де, и ду вай декхар. И санна чӀогӀа вредный цу мостагӀчун тӀом тахана бан а бац. Тахана хьо 100 стаг церан вийчи, царна хуьлу цхьа а зе дац цуьнга. Вайн тахана гуш ду дийнахь 1500, 2000 уьш вуьйшехь, уьш чу а хоьхкуш Ӏаш ма бу уьш Украинехь. Царна тӀоххал дӀаю и патераш. Царна ахь деш цхьа а зе дац. Царна дан дезаш дерг зе хӀара ду. Именно царна самый чӀогӀа ахь ущерб беш йолу зе тахана хӀара ду. Вай тӀе а, вай кхета деза вай цу хӀуманах. ХӀинца бах. Вай шалго топ дӀаелча, обрез, 16-й ствольный елахь, дийна топ елахь, ахь и дӀаелча, хьо церан командехь хуьлуш вара кху цу ханна. И полный, и кадыровский полк ю, и хӀу ю, цхьа а суна церан цхьа хӀума СБ яра, и служба безопасности создать, и масийтта цхьа движенеш. ХӀинца-м хьуьлла, уьш масийтта база ю, карательный. Карательные базы. Второй полк, хӀунда аьлла западный полк, восточный полк, хӀунда аьлла полк бохуш. Вай хӀара-м къаьхьа де ма ду тӀаккха. ГӀазкхаша ма ю. МостагӀчун ма ю. ГӀазкхаша базанаш ма ю, гӀазкхаша ахча йина ю, уьш ю. Уьш ю, маьждигаш ду гӀазкхи ахчанаш деш, молле зарплата гӀазкхи ду, цунна машен, аз заводе ара йоккху машен. Аллахи Путини базнаш. Нохчи къам охьатаӀо йина. ТӀаккха церан зарплаташ гӀазкхаша луш ду, финансирование миллиардами муфтиятан ахча, и дин фильтровать деш, тахана а вай нохчи къоман 90% къаман бусалба дин вообще хӀу ю ца хаьа. Шаьш бусалба бу мотташ, цхьа дин леладо, цхьа квадратный бусалба дин лелош дукха нах бу вай тахана. Это, ахьа дӀаалахь, бусалба динехь цхьа хӀума ца дойсу, но и бусалба дин защитить дан гӀерта. ХӀунда дера оьхьарш хӀутту, хӀунда хӀутту цунна и ца дойзу дера? Цунна шен хӀума дуй, цул а важно ду моттийтина и дин. И ду кхузахь проблема. Бусалба вацахь, нохчи ваций бохуш, цхьа цӀога дойуш, цхьа нах а бойла, хетий, хьо собар де. Бусалба дин хьакхачале нохчи бацар боху, и хӀун къамел ю ахь йийриг? Хьо яц-кх нохчий къамел деш йолу. Нохчи бусалба вала, керста вала, цхьанне динехь вацахь ву нохчи. Хетий, хьан цуьнга и дин тӀелаций диш яц. Хьан цунна маьрша вахийта бакъо яц. Вай дайша ца магийна, я лела а ца дина. Дин тӀехула вовшийн нохча цӀа а ца байина, цхьанне дин тӀехула. Делах тешаш вацара бохуш, яц и цӀун пӀелгаш ца хӀиттина. Ӏад туьйтуьйш ву хьо, хьо Делах тешаш ву, хӀинца и тешаш вац, хӀинца цунна чу нуьцкъала цуьнга Делах тешийта воллу. Хьо мила ву вообще? Это, хьо мила ву? Цул а цуьнца хьайн нохчалла адамалла лелий, хьо аьлла, и ду хьан декхар. Адамалла лелий цуьнца, гӀиллакх леладе, всё. Цунна Делах тешар Ӏад дита. Цунна ца тешар Ӏад дита. Это, хьайн хӀума навязывать ма де. Нохчи хӀума и лелош вац, тӀаккха цуьнга, хабар де, вай хӀума дац, хьан верзал дукха вара. Хьо нохчи ву бохуш ма вара, нохчи хӀума ма бехдел. Это, хӀара тхо дайша тӀе а Ӏанийна, хӀокхунна хӀуманна сий деш. ХӀара тхо хӀума ду, хӀара оха вай кегадойтур дац, хӀокхунна тӀе нехаш ма хьекхал дукха вара, хьо муьлхачу динехь вала, хьайн Ӏуьрг сацаял. Хьайн чохь хьайн леладе, но суна са доьзалний, кхечеран доьзалшний ахьа хӀара хӀума навязывать деш гой, оха цец йоккхур ю хьо, тотакх хьуна хезарий, и ду хьан защищать дан дезаш дерг, хьайн хӀума ду. Кхара хьуна хӀун дина, тоьхна хьайн хӀума шадерг охьа а кхоссина, хӀара цхьа бина хьожа Ӏарбой яц, церан хӀума защищать дан дӀахӀоттина хьо. Бесплатно охранник. Это бесплатно лай вина хьоьх. Бесплатно. Хьайн чотах, хьайн киснара рицкъа а дойуш, до хьажа, кхин тӀе дан охьайилла а воуьйтуш хьо. Со шу хӀума чӀогӀа лардеш ву шуна бохуш, до къонга карахӀиттош хьо тӀулгана хьалха дӀа а вуьгий, кхин тӀе цу тӀулгана тӀекхочуш ахча а доккхуш хьоьгара. Миллион, миллион полтора ахча охьакхуссуьйту хьоьга. Представь де, хьан юьртахь цхьа а вац и дала дезаш? А? Хьо хьан цхьа а гергара стаг вац миллион новкъа хир долуш, дукха чохь дан хӀума доцуш иштта. Бац цхьа баций, дера бу-кх, сам бу уьш. Дела возалора бу-кх, даим хилла бу, шу мича, шу муьлш ду, да? Шу мичара девлла рицкъанаш до, дӀа а дахана, Ӏарбашна охьадаха? Вай дайша шен цӀа, шен луларчун, шен гергарчун чекхдаьккхина, цхьана ден цӀа сагӀа делла бац вай дайша. Я магийна а дац. ХӀара рекламный, хӀара шу мусликаш. Это же хӀара рекламный дин лелош, гӀадда амале энаш. Цундела бамбас и дегге оцу ахчано хьалуш ду, Ӏехалуш верг мила ву хаьа. Ша дегге под контролем лаьтташ ду. Хьуьлла иза истори дуьйна, и ша дегг архив ю лаьтташ. ТӀаккха оцу архив чохь арадаьлла кехат, информаци бен вайна хаа а ца ло. Но в любом случае вайна низат, вай мостагӀа ву, гӀазкхи ву. Цхьа хӀума хаттар дара сан. Со хьажа ца ван вацара, хӀинца и харж стенгахь йолу оцу стаге хьажа ца вахча? Мича меттехь цо ахча духку? Аса-м хӀара стаг вац хьажа ца вахча. И ахча мича меттехь духку цо, и 1 миллион, ах миллион? Ну, путёвки дӀалуш ду-кх, хьо виза яккха еза, это, хьо уже чу олу, хьо уже ахча дӀаделла вогӀуш вуй хаьа-кх царна, охьадилла вогӀуш вуй хьо. Цига юха дӀакхаьчча юха китайцаш бац, цара йина сувенираш йий, ну, буса, чоткаш йий, ва хӀун коча ухкаш йий, цхьа полш йий. Китайцаш бац хӀокху бусалба вежарий уйгурш, 100 миллион лагерь чу а ваьлла, фильтровать беш волу. Цара еш ю. Это ещё дополнительно церга, царна дуьйла дополнительно. Юха тӀетулг тохар дуй, тӀетулг леттар. Дополнительно иза ван дуьйла, юха хьайн дополнительно цигахь кхин пост деш меттиг хуьлу ата? Эца еш хӀума или дӀасаваха хьовалла. Ара, ИбрахӀим, кхин цхьа къаьстина, кхин цхьа штрафаш ду цигахь. Цхьа харцахь цхьаъ хилла, цхьаъ цхьанхьа тӀаьхьа висина, я цхьа нийса ца дина, цхьа штрафаш ду цигахь, цхьа даздеш. ТӀулгаш ду, штрафаш ду, цхьанхьа дӀавахча цига таса дезаш. Цхьа тӀетаса материал оьцуш долу хӀума. Иза ладно, Булат. Иза ладно, къинтӀера бехк ма билла. Со иштта сайн и кхаъ беача эр ду-кх ас, суна кхаъ бара-кх, путёвка ю хьуна, хьаьжцӀа гӀур ву хьо, хьайн хадж дийр ду, хӀара дийр ду аьлла. Кхаъ хилла суна, хӀинца ас кхидӀа хӀун дан деза, суна ца хаьа шуна, хӀун дан деза аьлча. Цхьа 4 кила, 7 кила жижиг дакъа де бара-кх, я эца. Шина-кхаа банки чу а дилли, хьайн юха бепиг юха дӀакхаьчча цигахь, хьокамаш, бепигаш хир ду хьуна, но жижиго вуьззина латтор ву, бохуш. Цхьа хӀумаш дийцина, ой, давай аьлла, реза а хилла, сайн цӀе, фамили шайга дӀаелла ас. Со висира, ша берш хьаьжцӀа а бахара. Хьан деш юкъахь дала, со висира. Сан цӀарах долларов, 4000 долларов. Зудчун боштагига салам-маршалла ду. Салам-маршалла ницкъ дац, и маршалла ду. Марша вогӀу, марша вогӀу. Марша вогӀу. И баккхас, и сан цӀарах ахча хьаийцира цара. Представь, дин, со хьаьжцӀа а ца вогӀуьйтуш, сан цӀарах, сан фамили, сан данныш хилча хьани, всё, они зачислили. Из Москвы они, не знаю, 4000 вроде бы долларов в то время было. Ой, хаза кхаъ бара-кх суна. Сайн жизнехь даккхалур ма дац соьца 4000 долларов. Представь, дин. Мегаш ду со ваьлла шун Макрон вистхилла хьо ша вега. Дела реза хила шуна. Дагахь шайна хоттуш хазахь бух беза шуна, чӀогӀа ситой, беза тӀулг бу шуна, комфорт плюс олу. Да, хьахдайша иштта. 700 тысяч аьлла, лоьхург миллион доллар ала бо, цхьа 300 тысяч. Нагахь миллион луш стаг ваха, 300 тысяч лоьхурган дӀалур ду ас. Цунна дакъа дуй. Суна 700 тоьаш ду. Полностью саудовский экономика цу чу вадуьллуш ду хьуна. Полностью за весь этот процесс, начиная уже с билета самолёта там и так далее. Ещё церан экономику вахчу ду, ахча дополнительно ещё хьайн цигахь а дуккха стага, короче, иза дӀачу ду. Иштта пайда хуьлу цунах. И чоьш тӀелаьцна чоьш ду, я шаьш хьаладевлла чоьш ду, цунах хӀума. Юха жирой бац, царна тӀе гӀолла дӀасакхуьйсу ахчанаш. Юха цхьа номер оьцуш, первая буква 1 долу номерах 5 миллионов даьлла, эцна 01 номер. Дженнифер Лопес аьлла, 3 миллион доллар ала, нана чу, иза бу никах дой, дола йоккху, цхьана буьйсанна 3 миллион доллар лой, Дженнифер аьлла, халел ма хуьлу я, пасунне, шадерг молла вале. Иштта молла ца хилчо хара. КъотӀалгӀа вина олу кхара молла ца хилча вайгам. Ну, кхеран иштта Дженнифер Лопес динехь яла, яцахь, бусалба динехь яцахь, буьйсехь Дженнифер яло мега 3 миллион делла. Никах дина. Футболист. ИбрахӀим, цхьа хӀума хоттур дара ас. ХӀинца Россияхь вай цӀахь по путёвкам болуш бу-кх цига. Ткъа и путёвкаш Ӏедало далахь цхьамма оплачивать еш яц, Саудовский Аравия, царна еш яц и оплата? Юй? Или яц? Церан шай цхьацца уьш ю договорённостеш. Масала, гӀаьскхи им там оружие предоставляют, патроны, или всякое там производство какое-то, они взамен этого им дают там какое-то количество путёвок или скидки на путёвки. Иштта шайн цхьа бизнес ю церан йоьдуш. И за счёт этого вай я буду лайчи догӀес. Хьалам ду, телевизор чохь кхайкха а деш, цхьа ши шо хьалха, кхо шо хьалха ду иза, телевизор чохь кхайкха а деш, муфтис деш къамел хилла ду шуна иза, даже интернет чохь карадахь, карада а мега шуна вайна иза. КъайлахӀа хьаьжцӀа ваханиг, хьаьжцӀа къобал хир дац, я елла езаш йолу налог хӀума дӀа а луш, официально воьдуш волу стага къайлахӀа ваханчунна хьаьж къобал хир дац аьлла, кхайкхам бира вайна телевизор чохь. Хатта да. Иза даже. Дара со чохь Булат ху чохь. Булат, бехк ма биллаш. Миллион нохчийн маттахь эзарза эзар дуй? Любой маттахь, любой маттахь, ну, из тысяча тысяч, миллион. Ойла еза. Шун ойла ца йина ас. Иштта, хьан цхьа гӀуллакх доцург, доьзало цуьнга хатта ма хӀоттина, иза жимма хега тӀе а еана, дада, миллион муха ала деза нохчийн маттахь аьлла, суна а хаьа тӀаккха, оха иштта Ӏаш доцург хетта ма хӀоьттина. Чу ваьлла хьажа яра, цу чохь эзар, эзар ду. ТӀаккха нохчийн маттахь 40, муха нислора иза? 28. Миллион интернациональный дош дац. Шадерг на чеченский лад даккха дезаш ма дац я. Миллион олий, уже нохчийн дош хуьлу. Цундела. Аса хьажа иштта лехча суна карийнарг эзарза эзар ду, просто цунна и нийса хуьлийта аьлла, эзарза эзар аьлла ду. Эзарза эзар бохуш цхьа а олур вац, миллион олахь, цунах походу нохчийн мотт хуьлу, иштта хьабеана ма буй нохчийн мотт, цхьацца дешнаш юкъа дуьйш. Аса хьайн маттахь алалуш волчохь хӀун дан олуш ду кхечу маттахь? Халиф, хьан мотт, сан мотт бохуш, иштта ма дац. Миллион. Мотт кхоллалуш хьабеана бу. Это интернациональный дош ду миллион. Любой гӀазкхаша английский маттахь, немцойн маттахь олуш ду-кх. Аса, например, суна священный язык хетийна нохчийнаг бац, ас тӀаккха цара хӀун алахь, ас сайн маттахь ала ца мега, эзарза эзар аьлла. Но ахь нохчийн мотт беш ма буй цунах, кхетий, ахь миллион олий цхьамме. Кхетий? Ну, цигахь ахь дагардеш хьуна 1 миллион, 2 миллион, 10 миллион иштта ма дуьйцу. Просто ша название, вот, цифры. Уже это вай дош хуьлу-кх, ИбрахӀим, вай ваьш на чеченский лад доккха миллион олий, да? Соьга всё равно, суна священный язык хета сайнаг бац, кхин цхьа а мотт признать ца беш, сайн священный язык бу сан, Ӏарбойн мотт санна базбина, ас олу-кх иштта, ахь нохчийн маттахь ца олий. Так, 100 миллион алал нохчийн маттахь. Эзарза эзар бӀе хуьлу, иштта хуьлу, эзарза эзар бӀе хуьлу. БӀозза эзар. Тохум, да? Во, во, ИбрахӀим, ахь нийса элира. БӀозза эзарза эзар. Цхьа а проблема яц, гуш мел атта нохчийн мотт. Халиф, со Турце ваханчохь, и туркошца дукха дара-кх нохчийн дешнаш тера дохуш. Получается, иштта хьабеана ца хуьлу вай мотт? Вайниг хьабеана хуьлучул, вайниг дӀабахана хила мегаш бац и дакъаза ма балаг. Церниг обязательно хьабеана хила. Олу-кх ас, Макрон. И олу-кх аса даимна, шен да велла дисарг вайгара хьаэцна хӀума хила мегаш дац, да, вай хьаэцна хила дезаш ду те, Ӏуьйрера. Макрон, вай хьаэцна ца боху ас, хьо дукха вагӀа ас, вай хьаэцна ца боху ас, иштта кхолбелла бу бац, до кхечу къомах юкъахь лелаш долу дешнаш вайна юкъахь долуш. Суна ца хаьа, и муха хьабеана бу. Но факт, багӀа ма боху, иштта багӀа, нохчийн дешнаш туркойн юкъахь долуш ду ма боху ахь, тӀаккха туркойн юкъахь ду боху ахь нохчийн дешнаш. ТӀаккха иштта ца нисло, нохчий а хила мегаш бац, и туркойш нохчашара дӀаэцна хила мегаш дац, и хӀумаш дика мел дерг хуьлу. Не, со вай хӀума обесценить дан гӀерташ вац, шу нийса ца хета. Со ала гӀертарг хӀун ду, каждый къоман юкъахь ду иштта разный дешнаш дац, иштта хьабеана бу, и мотт муха кхолбелла бу хьажа. Хетий, миллион ца олу, хӀокхара миллион олу. Телевизорах хӀун олу вай нохчийн маттахь? Телевизор олу вай. Ас сурт гойту хӀума ду-кх ас, сурт гойту хӀума. Цхьа куьзга сурт дарий, цхьа адам дарий, и олуш хеза суна жимлахь. Аса ма хӀун боху, вай Нохчийчуьра кхин цкъа а хӀума яьлла яц, нефть доцург. И Саудовский Аравера и муьлш бу шайхаш, султанаш. Аца Путин яьрга, Ельцин яьрга, Горбачев яьрга, Андропов яьрга. Экранах, экранах. Дисплей, телевизор, гуш йолу телевизор, куьзга эр ду. О, цхьа проблема яц, Булат, иштта ду. Ой, ну, уже дешнаш разрабатывать. Немцоша хӀун олу хаьий хьуна телевизор? Муха алара, буквально перевод дича, генара гуш ерг хуьлу-кх Fernseher. Типа. О, мел тера бу, мел тера ду дуй, мел тера ду дуй, нохчийн хӀуманах мел тера ду дуй. Буквально перевод дича, цхьа тупой хуьлу, да, цхьа тайшин. Иштта хӀунда аьлла ца хаьа суна. Ца хуьлу, буквально перевод дича, наоборот, и полный смысл хьаястало цунна, нохчийн хӀуманах тера ду-кх церан хӀума. ХӀунда аьлча нохчийн цхьа дош хьадаьчча, цунна полный, цу деш, и полный система объяснить дело-кх нохчийн цхьа дош хьадаьчча, цу бо. А ша телевизор боху хьадасталуш дуй, и хьенан дош ду, гӀазкхи ду. Ну, телевизор. Телевизор, да, телевизор, да. Сурт олу. А, телевизион тӀера хир дуй, визион, видеть ду, тӀаккха теле боху ду. Ну, теле, по-моему, иза ду-кх, иза приближённо. Телескоп, телевизор, и ду-кх, сканер тоже, приближение. Ну, церан уьш хьалоцур вай йина яц телевизор, кхин церан цӀе тиллина, и тӀелоцур вай. ХӀинца интернет чу хьажа со, короче, греческий. Хезий, греческий дош ду бах, интернет чу хьажа со, теле бохург генара бохург ду, как бы. Визион это уже видит. Ну, немцойн маттахь иштта перевод йина цара, Fernseher, генара гуш ерг. Иштта ма цхьа ишкола олуш ву хьуна, цхьа английский маттахь ишкола аьлла яздича, оцу чохь ву и ши накъост, цхьа нохчи ши кӀант ву. Да, да, кху чохь а вара цхьаъ, кху чохь вай цхьа мел деш а, кху чу оьхуш вара цхьаъ. Вари, ха. Телевизор да, каждый дезаге цӀера ю-кх вай даже, цу хьан юьйцу, массо а хӀуманна цӀераш ю цара. Дин дӀахӀоттуш, дин дӀахӀоттуш ву уьш. А, хӀинца хӀокхара хӀун придумать дина хаьий шуна, иштта буквально перевод дича, цхьа тамашийна ма хетий, цундела дӀабаьлла болу латинский мотт, греческий, хьалха старый дешнаш дац, уьш использовать до-кх хӀара. Иза Nivea крем дац, иза лосан кӀай боху ду, например, цунах просто Nivea цӀе тиллина, ну, кхетий шу. И латинский дешнаш использовать дан мегар ду, уже дӀабаьлла мотт бу и. Цу шиннах цхьаъ чугӀерташ вара боху, ИбрахӀим, мила вара те, хьаш доцург ма ду. Хатуев вара кхуза группаш, кхуза чаташ чохь иштта Хатуев бохуш. Хьасан Хатуев вара. Ну, цара уже цигахь, короче, под эти, под религиозные, иштта поднять деш. Де дика дойла нийса дац, Далла де дика дойла цхьа а дан бохуш. ЧугӀерташ дӀа веанера кхуза, чугӀерташ дӀа ву бохуш ма хеза, мичахь ву иза, вукху лахсанца чугӀерташ. Собар де, хьалха хилларг дуьйцуш ду, собар де. Цхьа, короче, шу кху чохь осал хӀума ду, аша лелорг зударий цхьаьна ваха а хевшина, къамел деш ду шу бохуш, цхьа вообще дӀа ваха Ӏеттира иза тӀаьххьара. ХӀан, дӀавало хӀинца дӀо. Постой. Мирность, укхаладжалца бохуш, шу цига латтош болу. Разный, короче. Оцу мила ву, пехотинеций йоӀарий, массанхьа шу цигахь дӀахӀиттина долу. Цигахь иштта и санна долу хӀума ала, как бы, а вариант хилла, иза цигахь алала аьлча, цу тӀехь, короче, уже цхьа слив вер цигахь полный. Ну, кху чуьра иштта зударий выдавливать беш, цхьа иштта хӀума дара церан. Типа зударий чохь иштта ца хилийта. ДагадогӀу суна, дац, дуьххьара бакъал дийцича дац, и чу веана, иштта хазахеташ, со-м вара и, делахь, цхьаъ а велира-кх аьлла дац, иштта, вроде бы нохчийн хӀума дуьйцуш вара, нохчийн хӀуманна тӀехь вара аьлла дац. И всё равно, тӀаккха и цул тӀаьхьа, и цуьнан и цхьа, и цӀахь хуьлуш йолу, и чу кхуьйсуш цара, уже цхьа чӀогӀа дог делира, и стага хьаяхьа волуш. Вообще бисна ма бац хӀорш ма хуьлу, дац, хӀара нохчий, вроде бы чу веанчу хенахь цхьа хаза, аккуратно дара-кх цуьнан и къамел хӀума. И потихоньку Ӏама бахар дац, чам боцуш велира иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа и цхьа масийттаза хьаьжира со цуьнан, и цӀера дуьйна, и цхьа каналаш. Цхьа слишком слащавый вара иза. Слишком вара иза. Волуш вара-кх и стаг, хӀинца а волуш ву иза. Цхьа чӀогӀа, и вай нохчийн хӀуманна тӀера, и вроде бы хьадуьйцуш дерг нормально хуьлура, чӀогӀа галбовлу-кх уьш. Ну, шайн балхахь хир бу-кх уьш. Скорее всего, шайн болх беш бу-кх уьш. Ну, бакъду, юьхькӀам болуш, цхьа а хӀума ца дира цо, дац, начальный процесс дика ма яра цуьнан. Суна дагавогӀу и стаг. Маьрша вац иза, он тоже там не свободен, в этом его можно понять, но делахь кху чохь гайдит дайта йиш яцара церан. ХӀунда аьлча нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн мотт буьйцуш, масийттаза ала ма яра цуьнга, Дела реза хуьлда, ара сан хаза беш вала. Ага. Я, короче, ца дийцича ца волу, как обычно. И хӀума дац, и нехан хӀума дуй, и оправдать делать, и Ӏарш баттан. Короче, хетар, ша мел дийцинарг чам санна дӀадаьхна, дӀаволу. И чуьнга баха бехар, ма дийцара, ма хӀитта, хьо кхунна тӀе хӀоттур вацара, Хьасан, хьо, вай массо а делчи, вай хӀара хӀума защитить далур дац бохуш, ага, шега далур ду ша, хӀинца гойту. ХӀу представь, годами хьайн хӀокхунна хьоьжуш долу, вайна ца хаьа хӀара ца до вай защитить, хӀокхунна хӀинца хиъна-кх юккъе цхьаъ лелий кхара, муха защитить дан деза. Нохчийн мотт царна ша гойтуш бусалба дин защитить муха дан деза. И вообще абсурд ма ю, нохчийн моттан эхь ду, хӀара хӀума ши, хӀара мотт бац, а нохчийн мотт буьйцуш, хӀара хӀума дийцар юьхь Ӏаржо ю. Яц боху, любойниг хьаволийша хьо чу. Мел чӀогӀа нохчийн мотт хууш верг хьо чу хьавола, и хӀума дуй шу защитить дан гӀерташ дерг. И нохчийн маттахь вай хьо чохь дийца долахь, и нохчийн маттан эхь ду-кх, и цигахь участие. Дела вазлора ду-кх, и хилар-кх цунах, и хуьлуш вай дуьйцуш ду хӀара, хӀокху тӀе мел хӀуттуш верг иштта юьхь Ӏаржа хӀуттур ву-кх, хӀара дуьне кхача даллалц. Къамел дац цу тӀехь. Халиф, хьуна дагадогӀург хир ду иза, ИбрахӀимна хӀетте, ветте дагадогӀург ду иза. Дукха нах чекхбевлли ЧДП чохь, и именно вай цӀера нах бац уьш, ЧГТРК дӀайолийна. Тахана а бу уьш, чу лелхаш дац. Дукха нах чекхбевлли-кх уьш дац. А тӀаккха юкъа а уьш ла лелхий хӀокху чу дац, ла бохий уьш олий. Значит, вон дац вай лелош дерг, дуьйцуш дерг, значит, нормальный процесс ю иза, вон хӀума дац-кх вай лелош дерг, вешан нохчалла, вешан адамалла ю вай дӀахьош ерг тӀаккха. Эцу хӀуманна тӀехь ала хӀума а дац церан, кара а ца до царна ала, тӀаккха и всё равно шайн хӀуманна тӀе а гӀерта уьш, шайниг хьалха даккха а гӀерта, и как-то вайна юкъе внедриться дан а лаьа царна, и тоже не получается. Кхана гучу ма бовлий уьш дац, тахана хаза къамел а дой, кхана расолий гучу ма волу и стаг дац, и мел верг а ма волу уьш гучу. КхидӀа ца дахьало цаьрга и дац. Ну, факт другое. Самое главное дерг, соьга хаьттича бала сан дац. Вай хьош болу некъ юьхькӀам болуш бу, вешан нохчаллий тӀехь ду. Цхьанний агӀо, цхьаьнгге хӀума бохуш а дац, я иза динна луьйш дац, я кхечарна луьйш дац. Цхьаьнгге хӀума ца баха, дан ма-дарра дийца баха, тӀаккха вай я вешан хӀуманна тӀехь дан ма-дарра дийца йиш йолуш ду вай, цундела вай дийца а дуьйцу иза, вешан бух болун дела. А церан ца карабо и бух, тӀаккха уьш панике а бовлу, чам боцча а бовлу, оьгӀаз а бовлу. Дац-кх церан иза, дац. Дика ду-кх уьш, иштта гуш бовлуш, иштта чу а оьхуш, мел йолу агӀо баьхкина шуна чу нах, дехьа чу а баьхкина шуна, бохуш а бу шуна, ладугӀуш а бу шуна. Самое главное, вайна хаа деза, вешан хӀуманна тӀехь юьхькӀам хуьлу-кх вайн. ЮьхьӀаьржа хӀуьттуш дац-кх вай цхьанна а агӀор. Дала мукъалахь хӀуьттур дац. Дала вай даг хӀума дац, лелозо дац, вай дайша вайн цхьана меттехь, охьатаӀа меттиг ца итам. Со Ӏаш хӀоттош, Дуьнен тӀехь мел долу дин, хьо дуьнен тӀехь мел юкъа дуьтий, тӀаккха хьуна тӀел тӀе меттигам ца, суна и цӀоган кӀел мийра бетта меттиг кара йо кхарна. Хетий хьо? Хьан батт дилар шу а те хьо меттиг, хьо цхьа хьуна тӀе тӀел хьажо меттиг, хьо ала меттиг, цхьа хӀума ахь кхечуьнца кхеча. И а гина, ас зийна иза. Кхин ас со, кхин со дӀасаьлла лелхина вац, хьо тӀехь сацар гӀоли хета суна. Халиф, а маца дуьйна вара ламаз? Я считаю, что это, ну, самый-самый кульный вариант. Айвазна вара, 10 шо долуш дуьйна. Марха бутт хьаьб бакъас, 10 шо или 11 шо даг ца долу, сан долуш гахьара марха бутт хьаьб бакъас. Рекорд хӀоттамаш. Цхьа реклама йина ца лел, это вот она, хӀо сен ваци, иш сен ваци, тӀаьхьара хан. ХӀара и Сирия, и движение дӀайолучу хенахь, со иштта гӀорча, со тӀаьхьа хилла, со 100% со и данахь Ӏеха а дина, со цигахь хила везаш ву аьлла, ши убедить дина. Цу шинга, со, Дала неӀ та бойла Дала аьтто болуш, и бохучу, ши Ӏеха а дина, цига вогӀур вара со, представь де, со 100% уверен ву. Итт со, короче, А хьуна уьш нийса ца хета, Сирия берш? Суна нийса уьш уже цига дӀабахар ца хийтарх, юха ойла йича, хьажа сан къоман оьшуш болчу эзаршка кӀентий дӀа а оьхуш, представь де, хӀокху сан къам ду, охьа а таьӀна чӀогӀа. Просто бераш цӀе шечаш ечу, короче, цхьа а баьхкина, шайн хӀума дӀанисдина. ХӀокху шайн, короче, вай доцуш долу хӀума, вай массо а хӀума хӀаллакбеш, бохкуш мостагӀий болуш, хӀокху юкъара кӀентий дӀа а оьхуш цигахь бала, и уже нийса доцу гуш дара. Ну, со, иза ша дерг суна а гина хир дацара, и боьрша иза волна дӀа ма бада бойцу, тӀе и долу нах дуьйна, и цхьа, ай цхьа мечтать деш, амма ай цхьа квадратный мечтаеш йолуш, вон цигахь нах хир хан. Нет, йо, массанга шапаӀат дан йиш йолуш кхин цхьа крориус. Тизе хьал дуза кхин туьйранаш, и предел дац, хьалийш, дӀабада бу цо хӀума, 100% корта Ӏо цо. Цо ша бен, цхьана мисаца, цхьаьнгге ван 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 ца догӀа, бен, хьо 100% хьо дийца хетийта хьо цо. Цхьаммо дуьйцучун, хӀа, хӀа, олан, хьайн хӀуман тӀехь, иштта, хӀа, хӀа, хӀара нийса ду олий. Иццал дӀабада бу цо. Делахь, тамашийна хӀума ду хьуна, оццул чӀогӀа лелош долуш Ӏадитар. Ахь, хӀинца пхьармат ву иза, Ӏадитар дукха ду и бусалба. Пхьармат, пхьармат ву иза аьлча бакъ дац, и цо дуьйцучун ладугӀуш, ахь хьайна юкъахь цхьа накъостий ца гӀулла цхьа, кхетам хӀума а цхьа гӀарча цхьа, цхьа нахана ца гуш дерг гуш иштта хила ма гӀур вайн юкъахь. Цхьана шинна яхьа те, цхьа Дела Ӏад тӀелахь, короче, шена а хеззай, короче, ша оха цецваьлла Ӏаш волу. Кхетий? Хьо ву цуьнга ладугӀуш, ва Дела, ладугӀуш ву, ца, суна цо мо къайчаш хьадийш де, цо хурде аьлла, бо, сан боккха гӀурт ма бу боху. Йо, молланаш хьийзош, ва до, Египетехь берш хьийзош, со уже сразу заблокировать йолуш, кхечуьнга сан даьхнаш дӀахьуьйху хеттарш дуьйцуш, да? А и ала цуьнга, ай, кхоьрдина, хьехамчаьрга ма хетта, ала, ма дийца, ала, кхорге ма кхийда, ца оьшуш хӀума аьлла, ва со, кхорге кхийде, ма кхийде, шийца хуьйцу, короче. Сом сан цхьа хӀума тосадеш йолу, со ю валар ца волий. Хьо собар де, бо, со хӀун, цо дуьйцучун бакъ ца хуьлуш, аша дуьйцучун бакъ хуьлуш, муха хуьлу? Хьо собар де, ара аьлча, хьо хьадийш дуьйцу чохь, уьш ду вайна ца лелийча, хьо? Собар дайша бохуш, вайна ца леличи, леличи, им вайн хууш дара, цӀе бусалба дин. Вайна дойш долчу вай муха леладо? Аса хӀара ша дерг бакъ дуй хӀара, иштта лелийна дуй цу пайхамар асхьабаш, хӀара аяташ цу моменташкахь дохкича, нехан зударий хӀара ша дерг, иштта лелийна гуй и нах аьлча. Гой цу заманахь шайн мостагӀчуьнца иштта багеш хилла. Суна аша церан оправданеш ца оьшу суна боху аса. ХӀара хӀума цу наха лелийна аьлла, иштта къобалдеш дуй шу? И къобалдина, юхане и нах къобалбан ма беза церан, хетий, и буй хьакхарчий, и нехан зударшна хӀумаш лелош, хӀара боьрша доцу хӀумаш лелош лелла болу нах буй, уьш святой деш буй ахьа, цунна тӀехь хаттар делча, иштта хеттарш ма деший. Ой, аса-м ца боху уьш цхьаъ къобал, нохчашна юкъахь вийца цхьаъ таг ма вац цу юкъахь. Шен дега-ненга охьахиъна йийца йиш йолуш цхьа таг ма вац цу юкъахь. ХӀокхара къонахий байна, хьайн дайша охьакхийсина, хӀорш статус хӀоттош, Умар бин Хаттаб меттачу АллахӀа къонах хӀун аьллина бохуш. Хьо ахьа муха хӀотто, нехан зударий берзан лелийтина, хьо стаг царца къонах ву аьлла. Нохчий дош. Иштта цу тӀе хьан ма догӀу яц? Ас-м бийр бац уьш признать. Ас уьш баккъал бахкийтина, баккъал цигахь валахь, и Дела ца боху ас признать, хетий? Вообще пусар хам ца боху ас, хӀунда аьлча вай дайша хӀара буйхалла ца лелийна. ХӀара буйхаллаш ца лелийна аьлла, сан дайша жоьжахати бохуш вуй, пусар хам бац цуьнан, со цаьрца дӀавоьдуш ву. Ну, со тахана дуьненна тӀехь ву, ас хӀорш признать ца йора аьлла, со вен ма гӀерта, соьх шайн мостагӀ ма ве. Это что, и боху ас. Со Ӏад вита. Олег, а рисковать ца деш, Ӏад ара волий ца хийтара? А, суна, и сай вай лайна Ӏад вича, суна хӀун гира хаьа? ХӀинца хӀокху хьолехь цхьа хача лайна латтош йолу со юранда ю, и хьалхуьуш болу сан доьзалх цара кху йийр ю, и доьзалш иштта нехан массара ю, вовшийн гергарло а даже лело а ца баьхьаш, вовшийн дагахь дика ца баьхьаш, царна тӀехь цара хӀун хӀотто ю, и гира суна. ТӀаккха Делахь хьоьжуш, ханна Ӏуьйра ма дӀаяьлла ма. Тхо дац ца хилла, яьлла, шен гинаш я йист ца хилла, яьлла. И сан доьзал ас сайн гӀоли дац, дера ас сайн са охьадуьллу ду, и сайн са, сайн доьзал. Нах, нахана боху хьанна олу, я ну а доьзал и гур ду ханна. ХӀара хӀума ша даг вай доьзал дӀагур ма ду. Уьш тун тӀаьхьа кхуьур бу. Дера кхуьур бу, хӀинца до того хьекъал долуш ма хуьлу хӀинца, тахана современный хан шайна хаьа, шун любой беран телефон лело хаьа, интернет шен луъу хаттар ду, муьлхачу маттера дегӀа даккха хаьа. Вай тахана цӀога таӀийна Ӏарха вай цу мел хача эраш хилла, вай доьзалш ханна Ӏуьйра дӀахӀуттур ду. Дера вай хӀуттур ду. ТӀаккха цара хьа ца, хьоьга хьа ца ала, хьо дийна хилахь ца хилахь цара дагадогӀур ду. Хьажа, шайна хууш яьлла, бист ца хуьлуш, Ӏийна-кх шайн дайша. ХӀета? Юха шайн истори дӀа а хӀоьттина, вай къам дӀадогӀу, вай дайша мел къонахий хилла а хиъна, шайн хӀинца тахана йолу вайна дӀайоьду хӀумаш хилла хуур ду цара. ХӀета? И ас сайна-м хетар дац, сайн чохь са долчу. Чохь чуьра арадала ца-м хетар дац. А может, хьармато искажать до иза, цо иштта бегӀа деш дуьйцу ма волу. А, цуьнга ладогӀа, цуьнга ладогӀа, ца Ӏийна цо, аса ша деш деш, уьш чохь дуй, доьшуш болу нахе, да, хьан, ас да ма ду чохь дуй, ду, постоянно, удостоверение дуй, ду, всё хорошо, ас и мел дерг хилла ду, и чу вуьйлуш, удостоверение чу долу, телефон, деша болу нах ма бу, а со массаьрга блокировать, шу соьца жима волуш, дина хьалкхетча, Египте дешча, вай ма чӀогӀа ца дешча, нах боху соьга. Вай собар де, буквально, вай ши цхьана хьалкхетча, и нах бита, суна уьш нах уже хеташ бац. Ас боху, куду хьан вай нохча хӀума, ша дика хьан хӀума е, яц боху, шарпа мелаш еш. Хьо царна чӀогӀа хьо гергара, цхьа вист, гергара нах бара цигахь боху. Шена дац хьоьга дийца хӀума, тоьхна со заблокировать. Собар де, со заблокировать вара, хьо нийса ма вац. ХӀокхахь со бакъо я харцо ала, вай ши любойный дӀа хьожа кхузахь бакъ харц мила ву. Хьо хьара хьайна хӀума хууш я тахана, деша а деш, хьан веана со къоман юкъахь дӀалелаш ву, ай буьйхар юй хууш я. Это нохчий къомо шаьш цхьа бусалба бу бохуш, шайн дохчалли тӀехьа дин, короче, совместить дан гӀерташ къахьоьгуш бу, кхин тӀе кху чухула бойуш бу, кху чухула гергарлонаш ду дӀахьедош, кху чухула вовшийн байа магош ду. А, иштта гӀуллакх ца хуьлу цунна, со кхидӀа ца воху, хӀокху гӀурт царна. Суна юьстах ваьлла сацар волу хета кхидӀа дӀаоьхучул. Иза къомо соьх отказаться дичи догӀун дац ца хета, со цу къомаца а ца воху, хьо тӀаьхьа дӀабоьдуш хилла. Идите к чёрту, хета. Сан дайша цхьанна хӀуманах беш боцуш, сан къам дӀадоьдуш бер бохуш. Хета, короче, собар, суна ду, цунна сайн дайша цара сацаца, вала а ваьлла, цаьрца дӀа а ваьлла, цаьрца жоьжахати гӀур вуй ма ю со. Кхана Ӏуьйранна царна дуьхьал дӀахӀотта ца веза? Галваьлла, галваьлла. Жинаш чӀогӀа гергарло леладо соьца. Хьан жин дац, сайн чохь, и адаман чу долуш, сайн чохь хьадахьа доцур дац. Соьца леладахьа дацар. Леладахьа дацар. Халиф, хьо гонда цхьа вуй хьо сан меттавеана? Гонда бан бар цхьаъ, короче, генаваьлла, дегӀа кхечанхьа лао. Бууш вар, бу кхечу гос хьадийца, шайн дагахь дуьйцу хаьа, бахьаш бу, юха цхьа гӀовш гӀерташ, зударий санна, цхьа хӀумаш ца юьйцу. ХӀунда аьлча бу боху донаш бохуш, цхьа цӀурдевлаш. Юха лаьцна момент нисъелла иштта. Проблемаш хилла бара, хӀунда аьлча, делла шаьхха, аьлла цхьа дуьйцуш ма ву со хьа. ХӀунда аьлча, короче, иштта хьан кӀанто цхьа аьлла, иштта разборкаш хилла бара, бу хьан боху? Иштта хьан суна вообще бойуш бу, цхьа нах представь. Собар де, бу. ДӀатоха, ма валац, бу, дукхача. Иштта хьоьга сан цӀе а яьккхи, хьо тан ваьрша яц бу, соьга дешнаш юххе хьо хьайола, лац, хьо суна тӀе хьо хир ду хьан хӀинца. Вас бо хьоьга къамел ца дина цо, ва цигахь соьга хьатӀора, эттина ван. Собар де, ас дӀакховдийна, хьо вуьйцуш вара. Ас бо, ас сам дийр дара, хьуна цхьа хӀума дуьйцу, собар де, хьо мила вуьйцуш вара. Ас хьо хьакхойкхур вара, бас. Хьо вара, хьо хьалал дийца лара къамел. ХӀун разборкаш хилли, хӀун. Представь, да, сен тӀе хӀара боьрш доцу хӀума дац, хӀара Ӏарбо и чу до, вай воккхо кӀантик хӀокхетахь, кӀанта аьлла, хӀокхо хьо, короче, хьайн хӀума тӀехь, сан, короче, шу хӀун аьлла гий бохуш, дӀайолаелла важа ека. ТӀаккха соьга воккхо, доьзалхочо, дада шен да валош, хьоьга иштта вистхила волла бара цо, вайшин тӀе волла бара боху, вайшин иштта хӀокхахь волла бара, вуьйр. ИбрахӀим боху ас. Церан ден лела хууш хилла, и нохчо валахь цунна хӀун вара, шен гӀуллакх дерг тӀевогӀуш ву, сайн гӀуллакх долуш нахана тӀевеӀаш, сан шен гӀуллакх дуй, и тӀевогӀуш вина суна. Ша цхьа хӀума тӀедаккха гӀерташ вуй, хьо хӀинца дӀа а вахана, цигахь цхьа хӀума гена даьлча, хьан бехк хир ву, хаам баха. ТӀаккха хьоьца гӀуллакх дуй, вайшин гӀуллакх дуй церан. Ас любое время хьан волу, и ца банхо, хьо варсал вай, вайшин Ӏаш ву, вайшин тӀе ву. Цигара уьш са а этта буьйдиг бу, сахьт уьш чӀогӀа, цунна да чӀогӀа кӀант ву, цунна кӀант чӀогӀа кӀант ву. Вайшин признать дина, гола а хӀоьттина царна, доӀа а дина. Это новкъа бохург бу, ши-ши ма чӀогӀа кӀант хилла, ва шиш ца веана, нийса кхета кхаьчна тхойши, урд тӀе ду уьш. Хьо хьан волу аьлла, урд аьлла тухуш ма ву уьш. Ну, нахана хьо тӀе а оьшуш вац хьуна. Всё, дӀааьлла, и дӀааьлча хьо да, я хӀара, я таг ца хилла. Юха до зударий санна ека ма езий, ва дӀахӀиттина до зударий санна кху эдича де, овш массаза кхин дуьйцуш. Со цхьанний луьйш ца лелла, со цхьанний тӀе а аса аьлла дерг хир ву, дац, а? Хьо до, ахь хьайна хетачу агӀор толковать дина шадерг, ахь до дешнах бац Ӏеламнах, цаьрга ладогӀа ма деза, цара бохург дан деза. Ас сайн розовый халат и йовлакхий ду оьцуш, со дийца вачун тӀеюхур ю ас теший. Хьой образ хьаэца валла. Цала, цхьа минбар, цхьа минбар. Цхьа раскладной минбар, и цунхо, цхьа раскладной минбар яц, и на, раз, и дӀаволчу собар дела, машина чу халат хьая, йолу, дӀахи минбар хьая, хьал ца волу. Интересно, хӀун ду, да, диа группа чу валлера со, цара сайга дийцарг дуьйцуш вара со, да. Типа, Ӏеламчу нахе ладегӀа ма дезахь бо. А со вообще цхьана метте вилла магош вац те, валлахь, со ма вара корта бош, да, цхьа вроде бы, цхьа определённо, цхьа опыт бан яра сан жизнал, да, цхьа цупаш гина еш ша бо вара со. Короче, чисто. Та ас бо, ас костекски хьаоьцу ас ба, ас, да. Со боху де ду ас, ча, и вообще дӀаяьлла ву аьлла, короче, йох палик яхар. Со бусалба мел дуьйцуш, дӀаяьлла хӀума юкъа представь. Цуьнгара хьан ма эца бах, кхечуьнгара хьан эца бо. И билгал воккхуш мила ву та ас, муьлхачу моллегара хьан эца еза и знанеш, кхетий? Ас тӀаккха сайн костекски гӀолехь хета, ас цунга ладугӀур ма дай. МостагӀа Ибреца оха дийцина-кх и мазхӀаб хоржучу хьайна хатта деза. И нийса хьайна хатта деза. ХӀинца хӀорш дуьйцуш берш нийса президент целый процесс ма ю. ХӀинца главное, ахь дӀааьлла, уьш цунах бераш бац. Важа Костельский вац хьуна кхарах везаш, хӀара зикар деш берш, хӀара нохчий буй, дӀа шица ялош берш, шича ялар буй хӀума хеташ болу нохчий и везаш вац. ХӀорш вовшийн цхьа да везаш ма вац хӀара лелош берш сурхо. ТӀаккха царна юкъахь ас хӀун до? Со вукху дуй цаьрца? Это со шиннех ца ваша йиш ма хуьлу, представь, дӀа придуркаш лелахо, уже лелуьйш долу хӀуманна тӀе а хойшина. Со цул а царна а ца луьйш. Ӏад тӀера ву, ну, сайга бист хуьлий, цу шинге хьайн цӀог ма дай, ала йиш ма ю со. Шу ший и яц стаг хьовсийша, я шина хӀун хуьлу. И Костельский вац, и Костельский хӀинца со гал ца ваьллехь, цо цкъа а доцург дуьйцуш гина дац суна. Ша хац цунна цхьа по ошибке нис ца делла. ХӀинца и дӀаяьлла хӀума боху цара. И дӀаяьлла хӀума хӀунда ю? По исламу дог дег дуьйцуш ма вай. Цуьнга ла хӀунда ца тухуш? Цо хьийса ца до, цундела ца дугӀу. Вот, цо хьийса ца до, хӀорш санна, къахьо ца леладо цо, и ду и галдаьлла. Костельский санна дог цӀена бусалба стаг шен гина а вац. Шун бакъдерг. Дела да, бакъ ду хьуна, кхин дагахь хӀума а доцуш, дог цӀена бусалба стаг ма вай. Вместе с, если вы думаете, мы говорим, вместе с Украиной против России можно, нет. И там нельзя, и здесь нельзя. Те, кто воюет на стороне Украины, имеют гражданство Украины, живут в Украине, мусульмане, они имеют право и должны встать и защищать свою землю, свои семьи. Для них это джихад. И Кто сказал? Я просто говорю. Чё попало рассказывают, и вы верите этому? Те, которые со стороны России туда идут, так называемые мусульмане, знаете, вы умрёте там джахилийской смертью. Ни здесь, ни джихад. Бусалба даг ву Костельский. Важа петух яц, цхьана агӀор болчарна мега боху вукху агӀор берш жоьжахати тӀе бу боху. Я Костельский бакъ ма ву. Я цигахь ма дац джихад, вообще цу юкъахь участвовать дар. Иза джахили уже буй кефир. Просто дика согласовать ца дира цара. Телефон что, бицбелла боху. Цара дуьйцург дац, и цуьнга ма ца хьовсу вай. Вай, по сути, бусалба дино хӀун боху хьовса. Бусалба дино Костельский полностью бакъдерг дуьйцуш ву, единственное, что почему ты сам не идёшь раньше? Там некоторые ГБЧКшники, а что нам делать? Ещё у него упрёки были: если ты призываешь к джихаду, и призывал к джихаду, и призываешь сейчас, почему сам не идёшь, почему сам первый не идёшь туда? Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело. Дай боху цо, цигахь бен, хьан хӀун бу боху цо, объяснять. Цигахь дуьйцу дина Костельский чё-чё. Кто пойдёт, кто не пойдёт. Ибрахим, вайчара вообще юлить де дан он, я, ша гӀур варчик бо. Наоборот, чем хьабал баш боху. Да, это прямой, короче, да, хьийза ца деш, хьан олу цо. Прямой цӀог дан шу. Дома. Вот это я сейчас озвучил. И при условии, что именно вот это будет, в Украине не будет 200 или 150, сколько там наших бойцов, там их окажется уже 20 тысяч. 20-30 тысяч окажется. Потому что, если сказать по чесноку, как только откроется второй фронт, я всё бросаю и еду туда. У меня нет никакого интереса здесь жить. Так же, как и я, сорвутся с мест десятки тысяч чеченцев. Конечно, конечно. Смотри, Муса, сейчас вопрос находится. Сецо стагирон Курочкин, конечно, конечно, собур де, собур де. ДӀаяьхна, он соцбарит. А Курочкинар джихад бац, хӀинца бац, так и не создали батальон имени Добрыни, да? Интеллигент бу. ГӀуллакх долуш дац догӀун, къанвелла вешахула стаг догӀун. Делча, делахь тхуна догӀун, и бохура, оха бохуш, гондахьа хьийзаш болчара бохуш догӀун, меттахь велла ахь хӀун дан догӀун. Кегий долуш догӀун, молодой волуш гӀеххьачул гӀеххьа догӀун. Да, мула догӀун, цхьа гӀеххьачул да догӀун. ДегӀан могушалла галъяла, гӀерта йолаллалц даха кхидӀа догӀун. Синош догӀун, гӀазот дӀалур ду вай, да. Тахана и цига ара а ваьлла, лата, лата, дан сан догӀун, лата, ваха лаьаш воцуш верг, лата догӀун, ара вала лаьаш воцуш верг, Деле доьзна, Делан шина, Дела вахана, цуьнан ийман ла заьӀап ма ду, цуьнан нохчалла кӀезиг ма ю дац догӀун. Ицца тӀехь ара а ваьлла, ицца некъа тӀехь къахьега ара а ваьлла догӀун, зуда, таг, цхьа а башха вац догӀун. Ицца некъа тӀехь ара а ваьлла, иза боьхаллин дуьхьал а ваьлла, и хӀокху догӀун пачхьалкхе ца яийта, хӀокху пачхьалкхехь и дӀа ца хӀотто дуьхьал а ваьлла, лата догӀун, ара вала, Сан волуш даг чохь, най сан вала ца вахьа даг чохь, и ара вала дагахь дацахь, Дела вахана, и визан догӀун, нохчо дац догӀун. Цуьнан ийман заьӀап ма ду догӀун, цо ша ладогӀа ма деза догӀун, цо ша-ша ойла е ма еза, куьзган чу а хьаьжна дац догӀун. Цигахь ла ца лахь, кхин дан хӀума дац дуьйцуш ваьхна. АллахӀ Дела вара вац, бусалба. Цигахь бусалба вац, цигахь ла ца лахь, ветта лет, Къуръан сий лардина. Цигахь лет, леш вац, бусалба вац догӀун, аса боху дац догӀун. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Тахана нах кегий нах гӀиттош Ӏаш ву хьо. Уьш гӀитточул хьо хӀунда ца ло, хьо хӀунда ца воьду оцу ялсамани чу? Нахе ялсамани чу гӀо боху, хьо чу воьдуш вац хьо. Хьуна вала дог ца доху. Хьуна йовхачохь вижина Ӏилла дог доху, мерзерг яа а юуш, дерс санна хабар дуьйцуш. Дин тӀехь шариӀат тӀарикъат ду, хьайн зуда хьанна чу, хьайн йиша хьанна чу, хьан лийр юьйцу дон, хьо хьанна тӀе дац, хьан кхетийта волу, хьайн доьзал хьан кхетийта волу хьо. Цул тӀаьхьа хьайн доьзал кхаба, хьайн да-нана кхаба дон, хьо хӀу дика боху боху. Сан ши куьг хилча, сан ши ког хилча, дуй хьуна, суна эхь хетар дара, дуй хьуна, сайн боцчу махка дӀа а вахана, сайн махкахь болу молодёжь, дуй хьуна, шу тӀеме гӀо, шу ле, шу хӀаллакьхила бохуш лела, суна эхь хетар дара. Или ас ара а ваьлла, айса, дуй хьуна, тӀом бийр бара, сайн кӀант а, сайн гергарниг улле хӀоттийна. ХӀан бийр бацара, дуй хьуна, сайн кӀант Кембридже а вахийтина, деша. Цигахьа тӀаккха бахана болуш болу нах, иштта Делан дуьхьа нийят дина бахана а бу, Делан дуьхьа къахьоьгуш а бу, уьш Делан некъа тӀехь а бу, уьш гӀазотехь а бу. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига, ас хир. ДӀабахана хила болуш вай кӀентий а, церан а гӀазот хир ду. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига, ас хир. Писать действия и участие наших братьев по вере, наших чеченцев, чеченских бойцов на специальной военной операции в Украине, что это является действительно джихадом на пути Всевышнего Аллаха. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь тӀом бийр ма бу цига. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига, ас хир. Сан сай ваша ву оцу эскар юкъахь дакъалоцуш. ТӀаккха оцу тӀамехьа аца вахара иза, цкъа делахь вайна тӀехь ваджиб ду, шолгӀа делахь вай декхар ду. ТӀаккха. Вай дика нах долуш ма дац шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр ма бу цига, ас хир. Юха хӀаллакде вай, юха хӀаллакдо вай, хӀинца а хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда цӀом? Гаддами нахана цхьа кӀура а буьйцу, я цхьаммо цхьа пал бича, маса маликаш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу ен тӀехь е. Хьадис дуьйцуш ца хезнера хьуна, 1000 километр сов пайхамар сахьаби, Дела реза хила цунна, элчанна тӀе гӀаш хьа а веана: «Я РасулаллахӀ, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лаьа суна», аьлча, пайхамаро пурба деллера цунна дуьххьара. Ша воккхавеш, ша динарг доккха хӀума дуй гучудаккхарчу Делан элчанна хьалха, шен да-нана делха а деш ма веана хьуна ша аьлла-кх цо, Оццул чӀогӀа и шиъ делхийна, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лууш ву ша аьлча, хьадоло, дӀагӀо хӀинца, айхьа делхийна долуш долу хьайн да-нана дела дагӀо аьлла. Вайга гӀо боху, вайга дагӀа а гӀой ле. Кхузахь а ле, Сири гӀой а ле, кхечанхьа гӀой а ле. А вай и санна долуш долчу хӀуманаха вай муха Ӏехалур ду, вай хӀунда Ӏехалур ду? Ӏехадала хӀун бахьана ду? Тахана шен махкахьа хьаэцна яра цхьа зезаг дийна, хӀара кхин а дара, оцул доккха гӀазот. В случае гибели эти люди рассчитывают на то, чтобы быть муджахидами, то эти попытки тщетные. Никакими шахидами они не станут, они станут разменной монетой и пушечным мясом в игре транснациональных корпораций. Байа аьлла ву-кх Самуал. АллахӀ реза хуьлда цунна, байа аьлла, аьлларг бен цхьа хӀума дийр долуш вац со кхин. Нохчийчохь зезагаш дина жихӀад доккхур ду аса, иншааллахӀ. Вай муха Ӏелур ду, бала болуш юьйцучунах. Нийса боху. АллахӀ реза хуьлда. Тавсиев вара, фамилия йоккхур ю. АллахӀ реза хуьлда, хьо санна хила веза, молла. Нохчийчохь зезагаш дина, шахид хир ву-кх соьх. Кхин цу цхьанна бала боллиг ла ца дугӀу хьуна, ахь аьлларг дийр ду хьуна ас, байа. Молла хьайна гӀоле хетарг лаца йиш йолуш вац хьо, устаз? Иза вайна лекхарг вац, иза гӀолехь ву. Иза дика хуьлу хуьлий, и цул бохург дича? Да, иштта дукха караматаш хуьлу-кх цуьнан. Ассаламу алейкум. В 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все эти собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это была фальсификация, Кадыров кремлёвский. Да если я кремлёвский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское правление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского правления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Тахана цхьана меттехь ца боху, керст латвиъна вуй хьуна тӀе. Оцу керстана кӀел саца ма ца боху хьоьга цхьаммо. Нуьцкъах герзаций хьоьгара хьайн мохк, хьайн дин, хьайн мел долу хӀума охьадилла аьлла, чу веана ву и стаг. Хьайна ма хетта ма ваха, суна ма хетта ваха аьлла. ТӀаккха оцу стагана кӀел сецна, со ахь бохучунна реза ву-кх аьлла, керстан стаг кӀел сацар, и цхьана меттехь догӀуш дац. Ну, когда-то мы начали там воевать за свободу, то есть завоевать свободу, независимость. Ну, не получилось, мы проиграли. Нам долбили, да? Ну, Рамзан раньше понял, и он потом понял, он потом понял, я потом понял. Ну ладно, не получается. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Дела гуш ву, со цхьана таханлерчу дийнахь сайн сий духкур долуш вац, со сайн байина кӀентий бу, и царна хьалха со тахана велча, царна хьалха юьхьӀаьржа ваха йиш йолуш вац, цундела сайн дай мохк боьхкуш. ТӀаккха Байсангур цӀахь рота ю тхан, хӀара рота оха ратиллина яц Байсангур. Байсангур муха велла вайна хууш ду, цо тӀом муха бина, и санна чекхдовла деза кӀентий ду тхо. Хорошо, нагахь санна, хӀокху къомаца хиларна, хӀокху къоман юкъахь со висарна, со Кадыровна тӀеварна, со предатель велахь, ас и предательство тӀелоцу. Всё, чекхдели иза. Их вшивые души будут погашены, лицемерные сволочи будут наказаны. Да. Годами нахана цхьа кӀура а буьйцу, йо, цхьаммо цхьа пал бича, мас маликаш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, а? Эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу яйна тӀехь е. В нашей политике по отношению к России и ко всем этим процессам, которые происходят, есть ещё и есть какие-то положительные моменты. Я уверен в том, что сегодня и чеченцы, и русские пережили вот эти крайности. Чеченцы, когда они решили, что против воли России и российского государства мы сможем создать своё государство и быть свободными. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Ну, почему-то тогда мы решили, чеченцы решили вот на эмоциональном уровне, что всё-таки нам удастся построить своё государство. Но мы потом поняли, что мы ошиблись. Мы потом поняли, что мы ошиблись. Мы потом поняли, что мы ошиблись. Марк, это абсолютно, это реальность на самом деле. Потом поняли, что вукху шабаш.